Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udtudri sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 7, tuig 2025. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, Vice Mayor Love Baronda ginklaro nga wala inisang ginaapinan sa konseho. Councilor Rex Sarabia nagpangayuman sang pasaylo sa kay Vice Mayor Baronda sa pagtawag sining mayara sang pagkonsabo sa kay Councilor Shin Marie Mabilog. Samtang Archdiocese of Harugin kundinar ang ginbuhat sa vlogger nga naggadupla sa Holy Water Font sa Misamis sa Occidental. Kag sa aton sini nga ipabombo mo segment, mga langaw sa banwasang Dueñas hindi na maagwantahan. Apat ka mga barangay nagasufrer. Pila ka mga senior citizen na stress na bangod sining langaw. Ang langaw banwa ginatudlo nga halin sa isa ka poultry farm nga ginapanag-iyahan ni certain Mr. Ritarado Jr. Istoryanta na karon sa aton sinipray niya nga pagpangalagad. Samtang si former City Councilor Plaridel Nava ang nadismaya kang nakibot karon sa sining paginpagwa sini iyang desisyon sa Sandigan Bayan nga buksan liwat ang iya kaso may kangtanan sa paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ini nga kaso kung inyo sini iya madumduman may kantanan ni sa towing services bala nga kung sa din isaman sa mga accused diri banwa amo si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Kay nabalahuba ini sa aton sini nga mga kuturan sa tong tiyempo ni former Mayor Mabilog ining kontrobersyal nga towing services firm nga tuyo kung tani sini nga mangclamp sa mga illegal parking bala sa aton sini nga mga kabumbo o galing kiti why ni sang permit ti sa aton sini nga mga kabumbo nga anaw lamid diri si former City Councilor Plaridel Nava na ulamid ini siya bangod nga na-incriminate ini siya banwa sa iya sini iya nga affidavit. Istoryanta dugang karon diri sa aton sini iya nga pagpangalagad kay suno pa iya sa payag ani isang anaya konsihal sa aton sini nga mga kabumbo. Himuon kuno ini para nga hindi siya makatistigo, no? Hindi makatistigo ang anay konsihal batok sa anay alkalde sa kaso ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Istoryanta na dugang karon diri man sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Sa mga kabumbo nato na ginalibot karon sa aton siniyang patrol, Bombo Patrol, ang mga entries sa mga drop-box centers naton sa mga kabanwahanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Hingagaw, pero kung nawala ikaw iya makahingagaw, way gidya sa problema. Kay sarang mo man ina nga mahulog diri iya sa istasyon sa Bombo Radio, dira sa ground floor. Para nga makapasakop ikaw sa palabuton sini iyang 5th weekly draw by August 9, 2025. Dugang bala nga mga balita kang impormasyon later on patpato naton sa panay nga pagpalayag sa Bombo Anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila mga tips. Sa una, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Webes, ika-7 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, defense team ni Vice President Sara Duterte nakatutok sa isusumiteng kasagutan laban sa apela ng Kamara de Representantes. Ang kampo naman ng pangalawang Pangulo hindi pa umano gaanong nakakapagdiwang. Ang mga House leaders naman umalma sa banat ni Senator Amy Marcos laban kay House Speaker Martin Romualdez. Sinabihan ng presidential sister na wala itong karapatang diktahan ang Kamara. Sa ibang mga balita, humamaya abangan ang presyo ng bigas posibleng tumaas dahil yan sa epekto ng import ban. Pero ang Department of Agriculture nanindigang kalkulado at maingat ang naturang desisyon. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman pinuna ang di nakatanggap-tanggap na krisis sa Gaza. Samantala hinimok nito ang Israel na magpasok na ng ayuda. Sa provincial report, abangan din mamaya ang yellow alert sa Visayas Grid. Tuluyan na pong inalis ang supply naman ng kuryente sa rehiyon. Unti-unti nang bumabalik sa normal. At sa ating international news naman, ang malakas na ulan sa South China nagdulot ng baha, landslide at sakit. Sa sports balita, batikang forward na si Chris Boucher, pumirma ng 1-year contract sa Boston Celtics. At live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Tinanggap ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case laban sa kanya. Ngunit iginiit na ang kanilang focus ngayon ay ang motion for reconsideration na inihain ng Kamara de Representantes doon sa Korte Suprema. Ayon kay Attorney Michael Powa, aminado ang defense team sa desisyon ng Senado na sundin ang pasya ng Korte Suprema at i-archive ang articles of impeachment. Kaya't ang focus ngayon ng depensa ay ang pagsusumite ng komento alinsunod dyan sa utos ng Korte. Bumoto ang Senado mga kabombo ng 1941, ang 19 ang pabor doon sa motion ni Senator Rodanto Marcoleta na i-archive ang reklamo. Kasunod yan ang desisyon ng Korte Suprema na ideklarang labag sa saligang batas ang impeachment. Ayon sa Korte Suprema, lumabag ang Kamara sa 1-year bar rule ng saligang batas kaya't walang bisa ang isinampang kaso. Dahil dito nawalan din ng jurisdiksyon ng Senado bilang isang impeachment court. Pebrero 5 kung babalikan, nang aprubahan ng Kamara de Representantes ang 7 articles of impeachment laban kay Vice President Duterte. At agad itong ipinasa doon sa Senado. Ngunit hindi ito inaksyonan kaagad nitong Hunyo at kalaunan ay ibinalik sa Kamara de Representantes. Ngayon pong linggo, naghain ng apel ang Kamara upang baligtarin ang desisyon ng Korte. Inatasan naman ng kampo nitong si Vice President Duterte na magsumite ng komento sa loob po yan ng 10 araw mula nung inilabas ang naturang reconsideration o motion for reconsideration. Inaman ni Attorney Michael Powa, tagapagsalita ng kampo ni Vice President Sara Duterte, ukol sa impeachment na hindi pa sila ganap na makapagdiwang ngayon kahit na na-archive na ang articles of impeachment sa panigo ng Senado. Naniniwala si Attorney Powa na mahalagang hintayin ang final ruling ng Korte doon sa motion na inihain ng Kamara de Representantes. Gayunpaman,
Naniniwala silang hindi na mababago ang desisyon ng mga mahistrado dahil matibay naman ang mga argumento ng kanilang panig. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, kuha muna tayo ng mga report sa ating news team. Ang Pilipinas, interesado pa rin bumili ng mga kagamitang pandepensa sa India. Ayon yan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang House leaders naman umalmas sa banat ni Senator Amy Marcos. Laban yan kay House Speaker Martin Romualdez at maraming iba pang mga development. Narito sa linya si Bombo Annalise Subirano. Hindi pa tapos ang laban. Ni Bomboan mga kabombo, kaugnay pa rin po ito doon sa kasagutan ng Kamara de Representantes. So ito hong reaksyon ng Kamara de Representantes dito ho sa naging banat nitong si Senator Amy Marcos. Ngayong araw ay nagkaroon din humuli ng press conference. Nagpatawag po ng pulong balitaan itong si Senator Amy Marcos. Kaugnay pa rin po ito mga kabombo sa ilang mga development. And of course, pangunahin po dito yung naging kaganapan po kahapon doon sa Senado mga kabombo kung saan ay inarchive nga itong articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Annalise Subirano. May mga reaksyon po dito ang Kamara de Representantes. Kasama na po yung pong statement mula kay Pangulong Marcos na interesado pa rin pong bumili ng mga kagamitang pandepensa ang Pilipinas doon ho sa bahagi ng India. May update dyan si Bombo Annalise. Interesado pa rin ang gobyerno ng Pilipinas na bumili ng mga kagamitang pandepensa sa bansang India. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang panayam sa kanya kung saan ibinahagi nito na may nakalinya ng mga procurement para sa mga kagamitan ng Armed Forces of the Philippines na bahagi sa nagpapatuloy na modernisasyon ng hukbo. Subalit nilinaw ng Pangulo ang patuloy na pagbili ng mga military equipment ng Pilipinas ay hindi paghahanda sa gyera, kung hindi maging handa sa pagtugon sa mga hamong kinakaharap. Anya, kailangan depensahan ang bansa sa anumang mga banta. Dagdag pa ng Presidente, may mga joint military exercise din isinasagawa ang Armed Forces of the Philippines kasama ang kanilang mga counterparts. Kaya nararapat lang din na i-upgrade ng Pilipinas ang mga kagamitan nito para makasabay. Ipinagmalaki ng Pangulo ang ginawang acquisition ng Pilipinas na Indian-made na BrahMos missile. Dahil dito inihayag ng Pangulo, may mga plano pa ang Pilipinas na dagdagan pa ang pagbili ng mga BrahMos missile, lalo at maganda ang feedback ng mga sundalo na nag-ooperate sa nasabing kagamitan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We stand right now. We're continuing to see I've spoken to the officers and men who operate the BrahMos system, and they say we need more. So their experience of it, thank God, it has never been used. But from the demonstrations that they've seen, from the training that they've received both in India and in the Philippines, the practice runs that they've done, they seem terribly confident in the equipment, and I think that we are in the process of actually procuring more. So again, whatever else, the Indian defense industry has been growing very rapidly, and your technology is second to none. So. Samantala, umalma ang ilang mga House leaders at members sa naging panawagan ni Senator Amy Marcos na palitan na si House Speaker Martin Romualdez. Sa magkahiwalay na pahayag, sinabi ni House Senior Deputy Speaker J.J. Suarez na walang karapatan ang Senado na magdikte kung sino ang dapat mamuno sa House of Representatives. Giit pa ni Suarez, ang naturang desisyon ay nakasalalay sa desisyon ng mga miyembro ng Kamara kung saan mayorya sa kanila ay ibinoto si Romualdez bilang House Speaker. Sa panig naman ni House Deputy Speaker J. Conghun, dapat pumreno si Senator Marcos sa pagsasalita at may hangganan ang mga pwedeng sabihin sa publiko, lalo na kung nakakasiraan niya ito sa integridad ng ibang institusyon. Dapat ding hindi mangialam ang ibang sangay ng pamahalaan sa desisyon ng co-equal branch nito gaya sa pagpili ng kanilang leader. Nananawagan naman si Tingog Party List Representative Judas Sidre na itigil na umano ang parinigan at intrigahan. Hinimok nito na pairalin ang respeto sa bawat sangay ng gobyerno. Nais lamang din anilang tiyakin ang accountability o pananagutan kahit pa sa pinakamataas na opisyal ng gobyerno. Sa panayam naman ng Bombo Radio,
Kay mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, tahasan nitong sinabi na dismayado siya sa ginawang botohan ng mga senador na inarchive ang impeachment case laban kay VP Sara. Sinabi ni de Lima, nakakadismaya ang ginawa ng mga senador. Pakinggan natin si mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Hindi makatarungan yung aksyon ng Senado kasi pinilit nilang i-archive, pinilit nilang patayin yung impeachment case kahit meron pang nakabinbin na mga mahalagang mga motions for reconsideration. They raised these motions for reconsideration, raised very substantial, strong arguments. Inisa-isa yung mga mali, lalo na sa mga factual conclusions ng Supreme Court. So dapat lang na bigyan ng pagkakataon ng Supreme Court na pag-aralan nila muli sa kanilang mga desisyon vis-a-vis the arguments and issues raised in the motions for reconsideration. Bakit, ang pinakatanong ko, bakit nagmamadali ang Senado? Klaro kung sino ang Si ML Party List Representative Leila de Lima. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaños. Doon sa naging statement kanina ng ilang mga miyembro ng Kamara de Representantes, may pagdepensa sila kay House Speaker Martin Romualdez. Pero si Speaker Martin Romualdez mismo, may statement na ba about doon sa naging statement ni Senator Amy Marcos kahapon o kagabi? Sa ngayon, hindi pa naglalabas Bombo Genesis ng pahayag itong si House Speaker Martin Romualdez. Kaya nga inaabangan natin yung kanyang magiging pahayag dyan. Pero mamaya magkakaroon ng press con ang mga House leaders dito sa Kamara at siguro doon ilalabas na din ang pahayag ni Speaker Romualdez. Although nakikipag-ugnayan tayo sa Office of the Speaker para nga makahingi din ng kanyang pahayag ukol sa naging banat ni Senator Amy Marcos laban sa kanya. Okay. Maraming salamat, Tumbuan. Mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, nanindigan naman si Senate Majority Leader Joel Villanueva na hindi pag-abandona sa tungkulin ng Senado ang ginawang pag-archive sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Villanueva, ang ginawa ng mataas na kapulungan ay ang pagsunod lamang sa tamang hakbang sa ligyan sa mga itinakda ng saligang batas. Inihalimbawa ni Villanueva ang ginawang pag-remand sa Articles of Impeachment sa Kamara nitong buwan ng Hunyo na agad ding inulan ng batikos at inakusahan ng Senado na iniiwasan nila ang kanilang papel. Pero sa hulian niya, ang naging hakbang ng Senado ay mahalaga upang masigurong nasusunod ang tamang hakbang at hindi lumalabag sa legal na prosesong nakatakda para yan sa impeachment proceedings. Kinalauna, naglabas ang Supreme Court ng desisyon ukol yan sa legalidad ng complaint at idineklarang lumalabag ito sa ilang probisyon at prinsipyong nakapaloob yan sa saligang batas tulad ng one-year bar rule at ang prinsipyo ng due process. Ang naturang desisyon niya ay magsisilbing vindication ng naging hakbang ng mataas na kapulungan. May mga bumatikos po sa atin noon, Ginoong Pangulo, sa pag-remand natin ng Articles of Impeachment sa House. At sabi nila, ng mga bumabatikos, pag-iwas daw po ito sa tungkulin. Pero kung susuriin pong mabuti, Ginoong Pangulo, hindi po ito pag-atras sa ating tungkulin. It was a necessary and prudent step towards ensuring that the proper procedure was followed so that our decision as a court will not be marred by legal and constitutional. Bumuelta naman si Villanueva sa mga pumupuna sa Senado at Supreme Court kasunod ng mga kanilang desisyon. Anya, bagaman hindi nagustuhan ng ilan ng mga naturang desisyon, malinaw na hindi inibandona ng mga ito ang kanilang tungkulin at inaral na maayos ang impeachment complaint bago tuluyang naglabas ng desisyon. Git ng Majority Leader, pinotektahan ng Senado ang saligang batas sa pamamagitan ng pagsunod dito sa ligyan sa naging desisyon naman ng Korte Suprema. We have been called so many names, Mr. President, and ridiculed in the digital court of public opinion. I'm sure the Senate President would likely agree with this representation that the allegations thrown at us regarding the impeachment and even the decision of the Supreme Court, a matter that we have no participation in, are extremely preposterous and absurd. But this exercise
while political in nature, is not about personalities. It's not about revenge. It's not about prevailing sentiments or personal biases. It is about upholding what is legal. Inyong napakinggan si Senate Majority Leader Senator Joel Villanueva. Sa kaugnay pa rin pong mga development, nanindigan ng magkapatid na senador na sina Senator Camille Villar at Mark Villar na ang kanilang pagboto pabor para sa pag-archive sa impeachment complaint ay dikta ng kanilang pagrespeto sa Supreme Court. Sa naging talumpati ni Senator Camille, sinabi niyang ang papel at kapangyarihan ng Supreme Court na deklarang unconstitutional ang isang aksyon ay dapat lamang na irespeto ng lahat o ng sinuman. Git ng pinakabatang senador sa bansa, ang pagsunod ng desisyon ng Supreme Court ay mahalaga upang mapanatili ang rule of law o yan ho yung pag-iral ng batas at ang kanyang boto ay patunay ng kanyang pagtalima sa kautusan ng kataas-taasang hukuman. Nagpasalamat din ang senador sa munoy napakarami niyang natutunan habang gumugulong ang mga debate ng pinag-uusapan ng pag-table, pagbasura o tuluyang pag-archive doon ho sa complaint. Ngunit sa hulian niya, ang pinakamahalaga ay ang katotohanan ng ang Supreme Court, ang huli o final arbiter ng saligang batas. We have heard many good arguments in the recent weeks from both sides. Just today, being the youngest member of this robust body, I have learned so much from our esteemed and distinguished colleagues. But to me, it is simple. The opinion, or the most important opinion, is that of the final arbiter of our Constitution, and that is the Supreme Court. I have faith that the Supreme Court has done their duty and fulfilled. Para naman kay Senator Mark Villar, ang desisyon ng Korte Suprema ay nagsasabing unconstitutional ang complaint at hindi dapat nang pagdebatehan pa. Ayon sa Senador, ang Korte Suprema ang tanging may kapangyarihan para sa interpretasyon sa mga nilalaman ng saligang batas at walang ibang may karapatan na baguhin ang interpretasyon nito. Nanindigan nilang senador na tungkulin ng lahat kahit ng mga co-equal bodies ng Korte Suprema na sundin ang desisyon ng hukuman kahit pa hindi sila pumapabor sa naturang desisyon. No one, including the Senate, can substitute its opinion over the courts in any matter concerning the Constitution. And the Constitution itself, in Article 8, Section 1, entrenches the court's role in interpreting the Constitution and determining whether there has been a grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction by any branch or instrumentality of the government. This includes the Senate, even when acting as... Bagay naman po yan ng paliwanag nitong si Senator Mark Villar tungkol ho yan sa naging boto ho niya kahapon doon sa pag-archive sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, nanindigan naman si dating Integrated Bar of the Philippines President Igon Cayosa na may diskresyon ng Senado kung sundin ang desisyon ng Supreme Court o ipagpatuloy sana ang impeachment process. Nanindigan si Cayosa na may kapangyarihan ng mataas na kapulungan upang gawin ang alinman sa dalawa bilang isang independent body. Ang naging deliberasyon ng Senado ukol sa impeachment complaint niya ay patunay ng malagong demokrasya sa Pilipinas. Ang hindi lamang malinaw niya ay kung makakaapekto sa magiging desisyon ng Supreme Court ang naging desisyon ng mataas na kapulungan. Ngayon nakabinbin pa sa naturang hukuman ang motion for reconsideration ng Kamara sa nauna nitong desisyon. Umaasa naman ang batikang abogado na magbabase o magfo-focus lamang ang Supreme Court hawak sa mga hawak na ebidensya at hindi maapektuhan sa naging deliberasyon ng Senado. While awaiting some developments, but in practice, and the good Senator Soto would know that he's a veteran lawmaker. When a particular matter or issue is archived, it is good as dead. But then again, the focus now shifts to the Supreme Court because, of course, as you say, and many say it's improbable, but it's not impossible. As a matter of fact, one of the senators was quick to point out a number of Supreme Court decisions where there were unanimous decisions that they themselves, again,
Inyong napakinggan si Attorney Domingo Cayosa. Samantala, kagabi Agosto 6, napagdesisyonan na ng Senado na i-archive na lamang ang articles of impeachment laban yan sa pangalawang Pangulo matapos ang mahigit 6 na oras na deliberasyon. Paliwanag naman ni Cayosa, ang mga mosyon sa Kongreso na naka-archive ay maaari nang ituring bilang patay o nasarhan na. Dagdag pa ng abogado, kahit patuloy ang maglabas ng desisyon ng Supreme Court ukol sa motion for reconsideration ng Kamara at baliktarin ang desisyon nito, posibleng hindi pa rin magbabago ang treatment ng nakararaming senador. Batay naman yan sa resulta ng kanilang botohan kagabi. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, mga kabombo. Update po tayo dahil may ilang grupo ho na bumabatikos doon sa naging desisyon ng Senado hinggil sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May mga development po dyan, si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, nagtipon-tipon muli sa lungsod ng Quezon ang ilang grupo gaya ng Akbayan at Tindig Pilipinas upang ipahayag ang kanilang mariing pagkondena sa naging desisyon ng Senado na pansamantalang i-archive ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Matatandaan sa isinagawang botohan sa Senado, 19 ang bumoto na pabor sa pag-archive. 4 ang tumutol at 1 ang nag-abstain. Ayon kay Congressman Percy Sendanya, nakakahiya ang naging desisyon ng Senado at malinaw umano na hindi nito ginampanan ang tungkulin nito sa ilalim ng saligang batas. Giit ni Sendanya, hindi nila ginawa ang kanilang trabaho at sila ay naging Duterte Senate. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging kasagutan ni Congressman Percy Sendanya sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Dun sa desisyon ng Senado kagabi regarding impeachment po ni Vice President Sara Duterte. Nakakahiya itong ginawa ng Senado na pag-archive sa impeachment complaint. Nakakahiya na tinalikuran nila ang kanilang constitutional mandate at hindi nila ginawa ang kanilang trabaho. Sa dulo, kahapon napatunayan ng Senado na talagang sila. Samantala, ipinahayag naman ni Kiko Aquino D., co-convener ng Tindig Pilipinas, ang kanyang pagkadismaya sa naging daloy ng deliberasyon sa Senado. Anya, hindi man lang natalakay ang mga isyu ng korupsyon, pagnanakaw at pananakot na ibinabato laban sa Vice-Presidente. Bilang silent protest, nagpakita ng thumbs down si D kasama ang kanyang mga kasamahan sa loob ng session hall bago matapos ang botohan, kasunod ng kanilang pag-walkout. Anya, hindi nila matatanggap ang ganitong klaseng proseso. Kaugnay niyang pakinggan natin ang co-convener ng Tindig Pilipinas, Kiko Aquino D. Yung narinig tungkol sa nakita po nating lahat bilang buong bayan natin, nakita natin yung grave threats na binaba ni VP Sara Duterte noong November 2024. Hindi yun pinag-usapan kahit na yung issue at stake po dito ay buhay, no? Parang nagbanta siya ng karahasan, nagbanta siya ng kamatayan, parang hindi ata never pa ata since November binibigyan ng karampatang pansin yung ganong grave threat. So overall po, napaka-disappointing po yung naganap noong gabing yon. Nag-thumbs down, nagpakita kayo ng thumbs down. Ano nangyari dito? So walk out po talaga yung ginawa po yung ginawa po namin. Parang hindi na siguro namin mapigilan yung saloobin namin. Kaya ang napag-usapan namin, ano naman po silang sinabi na bawal mag-silent protest. So yun po yung ginawa po natin nung. Samantala, umaasa mga grupo na seryosong ikokonsidera ng Korte Suprema ang motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Panawagan nila, marapat lamang na magkaroon ng malinaw na desisyon hinggil sa mga mabibigat na akusasyon laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si Congressman Percy Sendanya at si Kiko Aquino D. Pwede nating magawa dito sa ginawang desisyon ng Senado po? Sa ngayon, ang buong bansa ay nakatanaw sa Korte Suprema kung paano nila didinggin yung motion for reconsideration, kung paano nila didinggin ang mayorya ng taong bayan na gustong marinig ang mga ebidensya tungkol sa pagnanakaw at pang-abuso sa kapangyarihan ni VP Sara Duterte. We're anticipating kung ano yung magiging decision nila sa motions for reconsideration. Base doon makikita natin kung ano pa talaga yung bagong patakaran tungkol sa impeachment at base doon ipaplano po natin yung next steps. Dahil again, yung pinanggagalingan ng grupo namin, napaka-grave yung mga accusations laban kay VP Sara Duterte, korupsyon, pagnanakaw, karahasan, pagpatay. At hindi po natin yan titigilan hanggat magkaroon ng malinaw na hatol kung tama ba o. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo East sa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. Bombo Isa. Maliban doon sa paghihintay doon sa magiging ruling ng Supreme Court doon sa motion for reconsideration ng Kamara, may iba pa bang gagawin ng grupong ito after nung decision ng Senado? Kasi
kung maalala ng mga kababayan natin, yung motion or yung petition na inihain doon sa Supreme Court ay galing yan sa third party. So, pwede rin siguro na may third party na, question dito. May ganito ba silang leaning or anggulo na tinitignan? Actually, kanina sa pakikipagpanayam natin sa co-convener ng Tindig Pilipinas na si Kiko Aquino, isa rin ito sa kanilang hihilingin. Pero ang target talaga muna nila ay sana ay mapag-isipan din talaga muna ng Korte Suprema na yung ipinasang motion for reconsideration ukol nga dito sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. At saka naman dito sila magbabase kung ano pa yung mga susunod na mga steps nila, kasi isa rin yun sa tinitignan nila, Bombo Genesis, actually, na maaari rin silang magpasa ng kanilang sa Korte Suprema, at pati may mga nabanggit din sila na magiging steps din nila kapag nakita na natin o nakita na nila yung desisyon ng kataas-taasang hukuman doon sa ipinasang motion for reconsideration sa kanila, Bombo Genesis. So medyo matagal-tagal pa ito. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Samantala sa iba pang mga malalaking balita, inaasahan ang bahagyang pagtaas ng presyo ng bigas sa mga pamilihan dahil yan sa inaprobahang importation ban. Ayon kay Orly Manuntag, ang Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, posibleng tumaas ng 2 piso hanggang 3 piso ang presyo ng bigas. Giit ni Manuntag, dapat magkaroon ng paglilinaw ang pamahalaan kaugnay sa importation ban sa bigas, lalo't may ilang trader ang nakapagpalabas na ng pondo para yan sa imported na bigas. Una rito, sinuspende ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-angkat ng bigas sa loob ng 60 araw simula sa Setyembre 1 nitong kasalukuyang taon. Ito ay makaraang aprubahan ng Pangulo ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na suspendihin muna ang pag-i-import ng bigas. Layon umano nito na maprotektahan ang kapakanan ng mga lokal na magsasaka na apektado na ng mababang presyo ng palay ngayong panahon ng anihan. Bago ito, kinonsulta rin ng Chief Executive ang mga miyembro ng gabinete sa sidelines ng 5 araw na state visit sa India. Maging ang grupo ng mga magsasaka ay umalma rin sa palaging pag-import ng ating bansa habang tila na isasantabi naman ang kanilang mga pagsisikap. Kaugnay po ng balitang yan, mga kabombo, nanindigan din si Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagsuspinde sa importasyon ng bigas ay isang maingat at isang kalkuladong hakbang. Ayon sa kalihim, ito ho ay tugon sa hamon ng napakababang presyo ng palay na binabalikat ngayon ng mga lokal na magsasaka. Nagbibigay ito anya ng maayos na proteksyon sa mga magsasaka at mga consumer dahil sa halip na itaas agad ang taripa sa imported rice ay pinili ng gobyerno, pinili ni Pangulong Marcos na suspindihin ang importasyon na maaring bawiin lamang kung ito ho'y kinakailangan na. Una itong inirekomenda ng Department of Agriculture kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod dyan ng reklamo ng mga magsasaka ng bansa kung saan umaabot pa rin umano sa 8 pesos kada kilo ng presyo ng bigas o palay. Ang naturang presyohan ay malayong mas mababa kaysa doon ho sa karaniwang gastusin sa production. Ito ho yung production cost. Ayon naman kay Secretary Laurel, susubaybayan ng ahensya ang epekto nito upang makabuo ng tamang datos at mahagawa ng nararapat na hakbang sa hinaharap. Kailangan na niyang mapanatili ang proteksyon sa mga magsasaka nang hindi sila malulugi sa kanilang pagtatanim ng palay, ngunit dapat ding mapanatilihan niya ang abot-kayang bigas sa mga merkado ng bansa. Samantala, inirekomenda rin ng Department of Agriculture na itaas na ng tuluyan ang rice tariff mula ho sa 15% sa 15%. Yan po'y patungong 25% hanggang sa kinalaunan ay magiging 35% na. Ngunit ipinagpaliban muna ito upang pag-aralang mabuti ang epekto ng suspension sa importasyon at yung magiging epekto nito sa presyo at supply ng bigas. Sa iba pang mga balita, tinuligsa naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na humanitarian crisis sa Gaza at nanawagan sa Israel na pahintulutan ang pagpasok ng tulong. Ani Pangulong Marcos, hindi katanggap-tanggap ang patuloy na pagkamatay, pagkasira at gutom sa Gaza at dapat tapusin na ito. Ayon sa Pangulo, limitado ang epekto ng mga resolusyon at panawagan at ang Israel pa rin ang kailangang magpasya. Pwede anya tayong mag-pressure pero sa huli ay Israel pa rin ang kailangang pumayag. Naging emosyonal naman ang presidente nang banggitin ang epekto nito sa mga bata.
I don't know what they say in Israel, but everywhere else, I think it is unanimous that the humanitarian cost of the continued attacks on Gaza is unacceptable. The death, the destruction, and now the starvation, they should not be happening in this day and age. We should not allow this. But what can one do? We look on in horror, death, the destruction, the suffering. But what always brings tears to my eyes are the children. Why the children? At least an adult, you can say we're at war, so we have to sacrifice. How do you explain that to a child? And that's. Tinggit din ng Pangulo na maaring gamitin ng Estados Unidos ang impluwensya nito sa Israel lalo kung titigil ito sa pagpapadala ng armas. Anya, laging panig ang Pilipinas sa kapayapaan sa Gaza, Ukraine at sa sariling sigalot sa West Philippine Sea. Git pa ng Pangulo, ayaw ng lahat ang digmaan, kaya kapayapaan ang laging dapat na panawagan. Sa iba hong mga balita, mga kabombo, pumalo na at patuloy pa rin pong umaakyat ang bilang ng mga nasawi mula sa mga nagdaang bagyong Krising, Dante, Emong at Habagat. Umakyat na po ito sa hanggang 40 mga kabombo. Ayon po sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council mula ho sa dating 37 o 37 na under verification pa habang 3 na ang kumpirmadong patay dulot po ng sunod-sunod na sama ng panahon. Maliban dito ay nakapagtala rin ng 33 sugatan sa mga naging kalamidad habang 8 pa ang patuloy na pinaghahanap o yung po mga missing. Sa kasalukuyan, higit sa 2.3 million na pamilya, yan po ay katumbas ng mahigit sa 8.6 million na individual ang nanatiling apektado ng mga nagdaang kalamidad na siya naman pong mula sa 8,800,673 mga barangay sa 17 mga rehiyon sa buong Pilipinas. Samantala, 86,000 katao naman ang nanatili ngayon sa mga evacuation center kung saan nauna nang nagpaabot ng tulong ang mga ahensya ng pamahalaan. Maabot na po ng halos 1 bilyong pisong halaga ang naipamahaging ayuda. Samantala, ang Philippine Coast Guard patuloy naman ang binabantayan ng Chinese Coast Guard Vessel 5303 sa kabila yan ng pagbabago ng radio challenge nito. May mga balita dyan si Bombo Bea Piniza. Patuloy na binabantayan ng Philippine Coast Guard ang Chinese Coast Guard Vessel na namataan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, inihayag niya na nananatiling nakaantabay ang BRP Teresa Bagbanwa sa mga aksyon at magiging susunod na hakbang ng CCG Vessel 5303 na siyang patuloy na nagpapakita ng mga iligal na presensya sa bahagi ng katubigan sa Zambales. Well, with regard to the Chinese Coast Guard, na minomonitor natin sa Zambales, nandun pa rin po ang MRB 9701. Ito yung pinakamalaking barko natin, that's BRP Teresa Magbanwa, na binabantayan pa rin po ang China Coast Guard 5303 na illegally na may presensya sa exclusive economic zone natin sa gawin ng Zambales. Ito ay matapos na naging pagbabago ng radio challenge ng naturang sasakyang pandagat mula sa pagpapahayag ng indisputable sovereignty sa naturang bahagi ng West Philippine Sea ay naging tuon na lamang ng panibagong radio challenge ang hinggil sa pagsasagawa ng isang law enforcement patrol sa katubigang saklaw umano na jurisdiction ng People's Republic of China. Giiti Tariela, maliban sa pagpilit ng China na mayroon silang relevant rights sa bahaging ito ng Pilipinas, ay intensyon din anya ng naturang bansa na palabasing tama ang kanilang mga argumento na mayroon silang karapatan na magsagawa ng pagpapatrolya sa teritoryong ito. Binigyan din naman ni Tariela na kahit alinman sa dalawang pahayag ang kanilang gamitin para magpatunay sa kanilang argumento ay nananatiling malayo sa kanilang lupain at teritoryo ang West Philippine Sea. Ani Tariela, ang layo ng katubigang ito sa Chinese Exclusive Economic Zone ay tinatayang nasa 600 nautical miles at ayon na rin sa United Nations Convention of the Law of the Sea, para masabing bahagi ng teritoryo ng isang bansa ay dapat ang layo nito mula sa baybayin ay 200 nautical miles. Kaya naman nanindigan si Tariela na ang katubigan ng West Philippine Sea ay kailanman hindi magiging pasok sa pangangamkam ng China. They also intend to stick with their own argument na hindi nila sinasabi. Pero ngayon, pinalalabas nila, they're conducting maritime law enforcement. Ibig sabihin, from the indisputable sovereignty, what they're saying is that they have sovereign rights, and that's only maritime law enforcement. But either way, whether it's indisputable sovereignty or sovereign rights,
this waters is too far, from the Chinese exclusive economic zone. As a matter of fact, it has a distance of 600 nautical miles, And according to UNCLOS, in which China is a signatory state, it should only be 200 nautical miles. So kahit saan natin sumahin, whether in territorial waters or sovereign or the exclusive economic zone, itong karagatan ng West Philippine Sea ay hindi pasok sa kanilang pangangamkam. Samantala, nauna naman na dito ay inihayag na ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang mga argumentong ginagamit ng China patungkol sa kanilang karapatan sa West Philippine Sea ay nagpapakita lamang ng indisputable sovereignty at hindi gumagalang sa batas na nakasaad sa United Nations Convention of the Law of the Sea. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Maynila. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto mga kabombo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Naglabas muli ang State Weather Bureau ng flood warning para sa 10 rehiyon sa buong Pilipinas ngayon pong Huwebes, Agosto 7. Inabibilangan ito ng mga sumusunod na rehiyon. Diyan po sa may Cordillera Administrative Region, Ilocos Region o Region 1, Cagayan Valley o Region 2, Central Luzon o Region 3, Region 4A o diyan po sa may Calabarzon, Mimaropa Region or 4B, ang Region 5 o Bicol Region, Region 8 o Eastern Visayas, kasama ho dyan ang Bangsamoro Region at ang Region 9 o diyan po sa may Zamboanga Peninsula. Ayon sa Weather Bureau, inaasahang ulanin ng mga naturang rehiyon dahil sa pag-iral ng Southwest Monsoon na nakakapekto sa Palawan, Visayas at Mindanao at ang low pressure area dyan sa hilagang silangan ng probinsya ng Camarines Norte. Dahil dito, binabala ng Weather Bureau ang posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar, lalo na kung magpapatuloy pa rin ang malalakas na pagulan sa loob ng ilang oras. Samantala, hinahanap na ng Armed Forces of the Philippines ang mga rocket debris na posibleng bumagsak sa karagatang sakop ng Pilipinas. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Western Command, Public Information Office Chief Colonel Naftali Padua, nag-deploy na ang hukbo ng isang naval vessel upang magsagawa ng surface search. Maliban sa barko, isang rotary aircraft din ang idineploy para yan sa aerial search. Ang dalawang asset ay mula sa Western Naval Command ng Philippine Navy at sa Tactical Operations Wing West na hukbong panghimpapawid ng Pilipinas. Ginagalugad ng mga ito ang karagatan sa East Coast ng Palawan, pangunahin na sa nasasakupan ng Tubataha Reef na dating natukoy bilang drop zone bago pa man ang panibagong pagpapalipad ng China na kanilang rocket. Sa kasalukuyan, wala pang namamataang anumang debris sa karagatang sakop ng bansa. Una nang iniulat ng mga residente ng Palawan ang malalakas na dagundong, kasama yan ang mistulang pagbagsak ng isang bagay mula sa kalangitan noong gabing pinalipad ng China ang kanilang rocket. Dako tayo sa iba pang mga malalaking kaganapan ngayon pong araw na ito mga kabombo. Ang Bureau of Internal Revenue nawalan po ng 1.41 billion peso sa koleksyon ng buwis dahil daw ho yan sa ghost receipts. Ang kawanihan nagsampa ho ng mga reklamong tax evasion laban sa 23 korporasyon. May update po dyan si Bombong Gran Hilario. Nagsampa ngayong araw ng mga reklamang tax evasion ang Bureau of Internal Revenue kontra sa mga korporasyon na sangkot sa illegal na gawain. Kung saan, personal pang nagtungo dito sa tanggapan ng Department of Justice si BIR Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. upang formal na isampa mga reklamo. Inihain sa kaguran ng katarungan ang 23 tax evasion complaints laban sa 23 corporations, 56 corporate officers at 17 accountants. Ayon kay Commissioner Lumagi Jr., ito'y bunsod na madiskubre ang mga ito na gumagamit o bumibili ng mga ghost receipts upang matakasan ang obligasyon magbayad ng kaukulang buwis. Nasasangkutan niya rito ang mga korporasyon at individual mula sa iba't ibang mga industriya gaya ng sa negosyong construction, manufacturing, food, electronics, entertainment, marketing, retail at iba pa. At bunsod nito'y ibinahagi niya na umabot sa 1.41 billion piso ang nawala sa Bureau of Internal Revenue sa koleksyon nito ng buwis dahil sa mga nabistong illegal na transaksyon. Kaunin niya natin pakinggan si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Nagsampa po tayo ng kaso ulit laban sa mga gumagamit ng mga ghost receipts na tinatawag natin. Ang kasong sinampa natin ngayon, 23 cases against 23 corporations, 56 corporate officers, including yung mga accountants ng mga gumagamit ng mga ghost receipts na ito. At ang total na tax deficiencies na
kasama dito na assessment is around 1.41 billion pesos. Again, this is pursuant to our program na Run After Fake Transactions dahil malaki ang nawawalang revenue sa ating gobyerno sa mga nandaraya ng buwis sa pamamagitan ng paggamit ng mga ghost. Dahil rito, inihayag ni Commissioner Romeo Lumagi Jr. na ang pagsasampa ng ganitong mga reklamo ay nagpapakita ng kanilang seryosong aksyon para malabanan ang mga tax evaders sa bansa. Ano ay, hindi lamang ang mga nagbebenta ng ghost receipts ang kanilang habol, kundi maging ang mga bumibili nito ay titiyaking mapapanagot din sa batas. Malinaw kasi na ang mga sinampa ng reklamo ay sangkot sa tax evasion sapagkat kanilang pakay na mapalaki ang tax input para mapababa ang obligasyong bayaran na buwis. Habang kanyang pinasalamatan naman ang Department of Justice sa pagsuporta nito sa kawanihan upang tuluyang mapanagot at masampa ng kaso ang mga sangkot sa illegal na gawain o transaksyon. Dakog niyan, atin mo ring balikan si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Hinahabol natin not just yung mga sellers o yung mga sindikatong gumagawa ng mga resibo na ito, kundi yung mga yung mga buyers dahil sila ultimately ang gumagamit nito para ipangdagdag sa expenses nila at panglagay sa input VAT na siya namang nakakapagbawas ng mga kailangan nilang bayaran buwis. So malinaw ang tax evasion laban dito at marami ng kasong naisampa at patuloy ang gagawin natin at nagpapasalamat tayo sa Department of Justice dahil sa kanilang suporta sa aming laban dito sa mga. Sa kasalukuyan ay dadaan pa muna ang mga reklamo sa evaluation ng Department of Justice upang makumpirma ang mga reklamo bago tumayo bilang kaso laban sa mga korporasyong nasasangkot. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Tuloy ng ating balitaan, unanimous na suporta ng Senado sa Senate Concurrent Resolution No. 4 na naglalayong itaguyod ang transparency at accountability sa proseso ng pambansang budget sa pamamagitan ng real-time na paglalathala ng lahat ng budget documents sa mga opisyal na website ng Senado at Kamara. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, chairman ng Senate Committee on Finance, saklaw na resolusyon ang mula sa initial agency submissions, public hearings, bicameral conference reports hanggang sa final version ng General Appropriations Bill. Ani Gatchalian, ito na ang golden age of transparency and accountability na tiniyak din yan na hindi ito pahihintulutan ng anumang insertion at magiging mahigpit sa confidential funds. Giit niya, makatutulong ito para masubaybayan ng publiko at mambabatas ang paggasta ng pondo at matiyak na ito ay naaayon sa pambansang prioridad. Sinabi pa ni Senador Gatchalian na kulang sa centralized at searchable platforms ang kasalukuyang proseso, dahilan kaya't limitado naman ang public access at lumalaganap ang hinala ng katiwalian. Dagdag niya, ang mga reformang ito ay magbubukas ng mas aktibong partisipasyon ng mamamayan at magbibigay daan naman sa mas responsableng pamamahala. Pabor din dito si dating Senator Senator Panfilo Lacson sa hakbang, ngunit iginiit na hindi ito garantiya laban sa korupsyon. Pinuri rin niya ang pag-adopt ng Kamara sa Resolution No. 94 na nagpapahintulot sa civil society groups na dumalo bilang non-voting observers sa budget deliberations. Bumaba naman sa 243% mula sa 313% ang congestion rate ng New Bilibid Prison, ayon yan sa Bureau of Corrections, matapos mailipat ang mahigit 11,000 mga persons deprived of liberty sa iba pang mga kulungan at matapos ang ilang bagong pasilidad.
Sa ulat nitong si Bucor Chief Gregorio Katapang Jr., iniulat ding 23,000 mahigit na mga persons deprived of liberty ang napalaya mula Hunyo ng taong 2022 hanggang sa Hunyo ng taong kasalukuyan. Yan po'y mas mataas ng 41.35% kaysa sa unang 3 taon ng nakalipas na administrasyon. Ayon kay General Katapang, ito ay dahil na rin sa mas mabilis na screening, mas epektibong pagpapatupad ng good conduct time allowance at mas malawak na access sa parole at executive clemency. Gayunpaman, kailangan pa umano ng 32 dormitoryo na nagkakalaga ng 14.6 billion pesos para tuluyang ma-decongest ang mga kulungan. Sa kasalukuyan, ginagawan na ng dagdag na 3,000 mga kama ang Ihawig, Sablayan, Davao at ang Leyte prisons. Noong Agosto 6, 300 persons deprived of liberty mula sa Nubilibid Prison ang inilibat doon ho sa may Sablayan Prison and Penal Farm. Sa bahagi ito, mga Kabombot Star Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating provincial stations. Ang temporary suspension ng rice importation program, isang panibagong pangloloko ng administrasyon ayon yan sa grupo ng mga magsasaka. May balita dyan ang Bombo Radio Legazpi. Taas ang sinabi ng grupo ng mga magsasaka na isa na namang panluloko ang pagpapatupad ng administrasyon ng 60 days na pagsuspinde sa pag-import ng bigas upang maibsan umano ang mabilis at mataas na presyo ng bigas na inaani ng mga lokal na magsasaka. Ayon kay Bantay Bigas spokesperson Kate Estavillo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na dapat magkaroon ng production subsidy ang mga magsasaka dahil nalulugi sila at napinsala ng mga nakaraang sakuna ang kanilang mga pananim na palaya. Nanawagan din sila na ibasura ang Executive Order No. 62 o ang pagbabawas ng rice tariff mula sa 35% hanggang 15%. Iginit din niya ng pangunahing dahilan kung bakit ganito ang takbo ng industriya ng pagkain sa bansa ay dahil sa Republic Act 11203 o ang Rice Liberalization Law. Dapat aniya na maglaan ng mas maraming pondo ang Administrasyong Marcos para masubsidize sa mga lokal na magsasaka upang muli silang makapagtanim ng palaya. Samantala, hinimok din ni Estavillo ang mga magsasaka na ipagpatuloy ang panawagan sa gobyerno na ipawalang bisa ang Republic Act 11203 at ipasok ang panukalang Rice Industry Development Act o House Bill 578 na naglalayong tiyakin ang mga subsidiya para sa mga magsasaka. So dapat ang gobyerno hindi simpleng pagpahinto ng 2 months doon sa pag-i-import, kundi kailangan na ng mga magsasaka ng support subsidy para makapagtanim na ulit sila. Kailangan na ng mga magsasaka na i-ensure ng gobyerno na ibasura na niya yung RA 11203. Ganon din doon sa Executive Order No. 62. Kasi ito yung pinaka-dahilan kung bakit yung nangyayari sa ating industriya sa pagkain ay nakaasa sa pag-i-import, pag-i-import ng todo-todo pero hindi naman nito na napababa yung presyo ng bigas. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang yellow alert na unahong ipinataw dyan sa may Visayas Grid, inalis na ng National Grid. May update po dyan ang Bombo Radio Rojas. Matapos ang 3 sunod-sunod na araw ng pagka-alerto, tuluyan ng inalis ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang yellow alert status sa Visayas Grid. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Engineer Edgar Diaz, ang General Manager ng Capiz Electric Cooperative Incorporated, kinumpirma nitong unti-unti nang bumabalik sa normal ang supply ng kuryente sa rehiyon matapos tumaas ang available capacity. Kahapon nang alisin ng NGCP ang yellow alert matapos may tala ang 494 megawatts na capacity margin. Na itala ang available capacity sa 2,711 megawatts kumpara sa 2,217 megawatts na peak demand sa Visayas Grid. Paliwanag ni Diaz, ang yellow alert ay binibigay kung hindi sapat ang reserbang kuryente para sa contingency requirement ng transmission grid. Ito na ang ika-4 na beses ngayong taon na isinailalim sa yellow alert ang Visayas. Aniya sa datos ng National Grid Corporation of the Philippines, may 11 planta ng kuryente na sa force outage mula Abril hanggang Agosto. 6 naman ang out simula pa noong taong 2023 at 4 na planta ang tumatakbo sa limitadong kapasidad na may kabuuang 725.2 na megawatts na hindi available sa grid. Samantala, nananatiling normal ang operasyon ng mga power grid sa Luzon at Mindanao.
ang supply mababa na. So sa yellow alert, ibig sabihin kag may updated kami kung bakit nag-yellow yan. So per report na nakuha ko kanina, there were ang daming power plant na out. Buti na lang, this power plant hindi masyado malalaki ang mga capacity. That's the reason why nga as compared sa kung malalaking capacity na power plant siguro, maka-experience tayo ng shortage sa power. Ganon ang ibig sabihin ng yellow alert. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Diyan pa rin sa bahagi ng Western Visayas, ang Sugar Regulatory Administration pinag-aaralan ngayon ng isang fungi na nadiskubre sa Panay at matuturing na breakthrough upang solusyonan ang pesteng sumisira sa libu-libong ektarya ng tubo sa Visayas. May mga balita dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Pinag-aaralan ngayon ng Sugar Regulatory Administration ng isang fungi na tinuturing na solusyon laban sa pesteng Red Striped Soft Scale Insects o RSSI na sumira na sa tinatayaang 3,000 ektarya ng mga taniman ng tubo sa Visayas, karamihan sa Negros Island. Ayon sa ahensya na tuklasan sa lalawigan ng Capiz, ang isang uri ng entomopathogenic fungus na kayang pumatay sa nasabing peste. Ang fungi na ito ay nasa research facility ng SRA sa La Granja, Carlota City at madagumpay itong naparami ng mga mananaliksik. Ipinakita sa mga laboratory test na agresibong inaatake ng nasabing fungi ang mga adult at itlog ng peste. Subalit kailangan pa ng field testing upang mapatunayan ang bisa nito sa aktwal na taniman. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Miko Liboon, Agriculturist 1 sa Sugar Regulatory Administration, ang nasabing fungi ay likas sa kapaligiran at mabilis dumami. Natural ito at hindi chemical, kung kaya wala itong dalang peligro sa ibang insekto na hindi nakakasira sa tubo. Napag-alaman ang nasabing peste ay nagpapababa ng halos 50% ng sugar content ng mga tubong apektado ng RSSI. Sa pinakahuling tala, nasa 3,000 ektarya ng apektado ng peste sa Negros at Paray Island. Ang Negros Occidental ang may pinakamaraming apektadong lugar na umaabot sa tinatayang 2.9 ektarya. May infestation din na ulat sa Negros Oriental na nasa 3.5 hectares, Capiz na nasa 23.20 hectares at Iloilo na nasa 29.15 hectares. Isang malaking problema ngayon na kinakaharap ng Sugar Regulatory Administration is yung sa red stripe soft scale infestation. Ang iilan po sa mga hakbang na ginawa na natin is that nung first talaga siya na nireport way back on May of this year, nag-form kami ng isang task force, no. Ginastudihan po siya ngayon, yung fungi na yan. Once na perfect na po namin yung study, ipapamibigay din po namin siya yung inoculates ng fungi na yan para po as sustainable po na intervention. Si Miko Liboon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang grupo ho ng ilang mga negosyante magkakabombo pabor doon ho sa inilatag na suspension sa tarifikasyon o ito hong rice importation. May update po dyan ng Bombo Radyo Bacolod. Sa tuwing buwan, walang nakikitang problema ang mga negosyante sa lalawigan ng Negros Oriental sa suspension ng pag-aangkat ng bigas sa loob ng 60 days simula September 1, alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Edward Du, presidente ng Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry, pabor sila sa pansamantalang pagtigil ng importasyon basta't sapat lang ang buffer stock, lalo na't papalapit na ang buwan ng Disyembre. Ayon kay Du, tumataas ang demandang bigas sa tuwing buwan ng Disyembre.
Inamin naman ng business group leader na hindi masyadong dependent sa imported rice ang Negros Island region dahil may rice producing towns dito kung ikukumpara sa ibang rehiyon. Naniniwala naman ang nag-run sa businessman na sapat ang buffer stock dito sa NIR hanggang buwan ng Disyembre kasi maliban sa may imported rice na pumapasok, may sarili ring produksyon ang Negros. Ayon kay Du, pabor sila sa 60-day suspension ng rice importation dahil kahit 2 buwan lang, makakabenepisyo rin ng mga magsasaka rito sa mas mataas na presyo ng kanilang ani habang sapat ang buffer stock. Sa tingin ng negosyante, mababa ang presyo ng bigas ngayon kasi marami ang supply ng imported rice. Kailangan ang buffer stock natin ay good enough kasi papunta na tayo sa December. So dapat kung mag-ban tayo sa importation for 60 days, dapat hindi ma-affected ang ating buffer stock. Kasi siyempre papunta na tayong December. Normally pag bare months, ang demand, consumption of rice goes up. No? If there is no effect, kung walang epekto yan sa buffer stock, walang problema. Mula rito sa isla ng Negros para sa Bombo Network News, ito si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Si Vice President Sara Duterte naman na nanatiling panalo sa desisyon ng Korte Suprema. Ang legal na laban itinuturing na number game ayon yan sa isang mambabatas. May mga balita dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nananatili pa rin kay Vice President Sara Duterte ang panalo ayon sa desisyon ng Korte Suprema. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Francis Dominic Abril, ang legal at political consultant, malinaw kasi aniya na nanaigang textual na pangunawa ng nakararaming mahistrado ng Korte Suprema kumpara sa minoryang bumoto laban dito. Aniya katanggap-tanggap ang mga posisyon ng magkabilang panig, ngunit sa huli, numbers game ito at ang desisyon ng mayorya ang siyang masusunod. Nilinaw din ni Abril na sa kabila nito ay dapat tignan ang perspektibo na hindi pa rin tapos ang laban dahil sa ginamit ang salitang archive na nangangahulugang hindi pa otomatikong dismissal at sa katunayan ay pwede pa umanong buhayin. Sa kabila naman ng posibilidad, tila imposible na rin ito aniya dahil sa dami ng bumotong pabor sa desisyon. Ipinunto rin ni Atty. Abril na nagkaroon ng kalituhan sa publiko dahil sa bagong guidelines na inilabas ng Korte na ayon sa ilang constitutionalist ay tila pinalawak o in-expand ito. Dito na rin niya binigyan diin na dapat ay magtiwala ang publiko sa integridad ng hukuman basta't nakaangkla ito sa katotohanan at batas. Bagamat may posibilidad pang ma-reverse ang desisyon, ito ay maaari lamang kung may lalabas sa bagong ebidensya na sa ngayon ay tila wala pa. Tila na reverse ng Korte Suprema ang kanyang desisyon. Ito po ang mananatiling president natin or susundan na basehan. Kaya abangan natin sa February 2026, tupad na ba ito ng House of Representatives? Or baka mag-iba ang ihip ng hangin at muling mag-unite ang unity team, so mawala na sa eksena ang impeachment call na ito. Pero sa akin, nakakalungkot dahil yung accountability talaga ilulugar na lang natin sa tamang proseso. Sige, abangan natin ng February 2026. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Resida nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang mga otoridad sa patuloy na matinding pag-ulan sa South China matapos ang isa sa pinakamabibigat na buhos nitong Agosto sa kasaysayan na nagdulot naman ng baha, landslide at pagtaas ng kaso ng chikungunya sa Guangdong. Sa Guangzhou naman, kanselado ang 363 flights at naantala ang 311 sa Bayonne Airport dahil yan sa malakas na ulan. Sa Hong Kong at iba pang lungsod sa Pearl River Delta, naranasan naman ang pinakamalakas na ulan ng Agosto mula 1884. Nagsagawa ng clearing operations ang rescue teams matapos masira ang mga kalsada, bumagsak ang mga puno at tumaas naman ang tubig sa 16 na mga ilog. Higit 7,000 naman ang mga kaso ng chikungunya, dulot yan ng mga lamok sa naipong baha. Naglabas ang Beijing ng 1 billion yuan o nasa 8.2 billion pesos bilang ayuda yan sa mga apektadong rehiyon. Ayon sa mga eksperto, inaasahan ding tataas ang presyo ng gulay at prutas. Naitala rin ang landslide sa Taobao Village
Village kung saan 14 ang natrap at 7 ang nawawala. Nagbabala naman ang Weather Bureau na may 2 hanggang 3 bagyo pang inaasahang papasok ngayong buwan ng Agosto. Mga kabumbuka Star Nation, tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News, subaybayan po ninyo ang ating mga provincial station mga kabumbo at pwede po ninyong balik-balikan yung mga programa ho nilang hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa Mindanao area, dako tayo dyan sa bahagi po ng Davao Region, Region 11. Riyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Davao. Sa bahagi ng Cagayan de Oro area, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para naman po sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa mga taga-riyan sa may Sarangani Province at karating na probinsya, ang Bombo Radio General Santos. Habang para sa mga Hiligaynon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Mga listeners and viewers, sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao, in Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboan ay saunto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Ang Archdiocese of Harugin kundinarang inbuhat sa isa ka vlogger sa sining pagdupla niya sa Holy Water Fountain to sa may Misamis sa Occidentalo. Anong diferensya sa sining mga sahi isang tao mano kung sahi sa mga content creator? Why naging sa may nagasulod sa utok nyo? O kung
way na sang may masudlan kay way man kamusang utok. Dinastos klaseng sahi sang buluhaton ini. Pisar nga nagpangayo man sang pasaylo, naghiribio, nagsaramo ang iya sining luha kag gasipon. Pero ti ulihin ang tanan minus 1 million powents ka na sa langit, day. Check na bala si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Kinakondenar Bombo Champ sa Archdiocese of Haro ang naging buhat na ginaaligaro pag dupla sa babaeng vlogger sa Holy Water Fund. So, kung nabutangan sa Bindita dara sa bayan sa San Juan Bautista Parish Church sa Jimenez Misamis Occidental. Natigayon din nato, naging pakigangutan ang Social Communications Director sa Archdiocese of Haro, si Reverend Father Angelo Colada. Kada iya din pahayag na isa ini ka pahanumdom sa publiko nga dapat tatagan sang balor kag respetuhon ang mga kagamitan sa simbahan, although kung hindi man gid same abing religion, but ini tandaan nga isa ka may mga canonical implications ang ining mga kagamitan. Pahayag niya nga samtang sirado ang simbahan, hindi lang man ang natungdan nga vlogger, kundi dapat ang mga parokyano, ang Kristiyanong Katilimban ang mahiwas sang holy hour of adoration, confession, kag ibang mga buluhaton sang repentance. Dugang pa diri ni Father Colada nga ara sa gihapon ang pagpatawad kay ambal gani ila or kung milius na ginahambal nila is makapatawad kani Ginoo, pero dapat ginatanaw man diri nga maathagan ang vlogger, and if ever may kung matuod di man ang ginobra niya, may pag-ako man sa iyang bahin. Samtang with the latest update man sa Madrid kay Ozamis Archbishop Most Reverend Martin Sarmiento Humuad, ang pagpasarado sa isbahan ang Sunday gito mismo, kung sa inatabo ini, nagasimbolo sa penance kag reparation kag liwat magabukas ining Baroque style nga simbahan. So, sa Arsobispo kung matapos ang patigayonon nga pastoral assessment, holy hour of adoration at solemn confession, last 3 ang hapon, subong Agosto 7. Agad magpangayo sa kapatawaran kag mabalik ang pagkabanal sa umuman nga simbahan ba mo siya. Kabatibla naton ang ato na interview kay Reverend Father Angelo Colada, ang Social Communications Director sa Archdiocese of Haro. This is a reminder for us Catholics, ang mga sacred objects, mga places na gina-consider natin as sacred, na konsagrado, these are vessels of God's grace. Kaya nag-deserve ini sila sa utmost na respect, kag reverence. Yan this is an awareness for all of us, no, nga kabay pa, no, makita ka bala, no, ang pag-value sini, kag alam nga gina-condenar na kundo ini mga buluhaton na ang pagkasagrado ka isa ka lugar, just like ang simbahan, o kung mga pagkagamitan niya sa simbahan, no, dapat natin tipigan. Kaya tanawag pa dapat natin tandaan na may mga canonical na mga implications. Sabi nyo, may sa Osamis, no, gin-close, no, sa ila obispo, agad na ibistigaran ini, until further notice nga mabukta until makita kung ano ginamatutuog na kaso, kasamtang sirado ini ang mga pumuluyo, ang mga parokyano, hindi lang sa natungdan nga nagimo sini, kundi mismo ang responsibilidad sa Kristiyanong Katilingban na kung sabihin sila magahiwat sa holy hour of adoration, confession, kag ibang nga mga buluhaton sa repentance kag reparation. So far ko tanaw na to no, sa release ng statement no, sa Diocese ng Osamis, no, consider ini nga serious warning, no, nga sa siyentong individual nga responsible, but I believe nag-obra man sila siguro sa investigation kung ano ang paano natin mahimo, no, kaya pwede nga makasuhan man, kaya ayun sa mga sampag mo, disrespect man siyang religious Balatiago, no, kung ang ano man sa yara man na sa lahi, no, o kung ano natin o dapat na sa simbahan, so pwede mo siya excommunicate kung tama dito bukat, no, ang nakita nga rason, no, kapag sa paghibo sila. Pero usually, no, kita nag-aatag man lang dito sa pagpanundong, no, kay sa warning, no, sa itong mga kahibo sa offense, pagati siguro o dapat na sa simbahan, more pagin siguro sa pag-educate,
kag sa pagkatitize, no, kag sa pagpipigma no sa mga kagamutan o kung na lugar o kung sa grado man yung mga butang, no, kag pagrespeto sini kag sa bahin mo sa mga tao nga ti ano nga maproteksyonan man nato, no, ato mo simbahan nga nabantayan man nato matok matasin nga mga elemento. Siguro may possibilidad sina mapatawag ang mga nakahimo sini tanawon ko ano matutuo di rason pag matagan mang sang laygay, no, ti pagpatawa lara yun na iya, no, pero ginatanaw nato man niya na maintindihan, no, sa yadtong nakahimo, no, ang iya nga ginhimo nga maako niya bala, no, nga sala lang man ini nga nasalaan niya ginobra, hindi natin makasabi bala nga pabayaan na lang natin, ipatawaran na lang natin, kundi nga dapat may mga aksyon na kita na mahimo, no, but pero kung itabi ko na desisyon, we are still sa process pa sa pag-investigar sa mga butang. Ano niya sa Father? SOP, gid na siya nga pasiradaan gilayon ang simbahan kag kung ano kadugay? Yes, kiti na sa adi na, no, sa kanon, no, kanya ara ina sa kanon, no. So may mga functions ina. So why nga automatic na amo na ginaoperado kag ang obispo mismo ang nagakadto sa nito nagamando no sa pagpasira sila. Ano na specifically aside sa investigation na ginaobra bala nga do ano siya liwat, i-bless siya liwat or anong maobra dito sa simbahan? Specifically sa amo na nga pagkabutang sa simbahan. Possible, may mga abusin na. Pero subong ang Christian community o kung mga Catholics mismo o kung makatapos sa silang parokya, nagaliwat talaga sa mga tenants, no, pag-reparation, no, ang paghinusyo, no, pagsakripisyo, no, iban sila nagaliwat sa ganito ang adoration, holy hour, no, nag-expose sa blessed sacrament, they pray, they go to confession, mga penance na iba nagahiwat sa mga prosesyon, no, nga nagapakita nga sila nagahinusyo sa sinima ginaobra. Kaya hindi lang ini sinikuha gina, hindi lang ini sa isa katao nga nakatindan, kundi nga bilog ng komunidad, may responsibilidad sila tungod kay ibutang natin sa katabayaan. Pwede man natin ibutang dira sa muna. O konti ng mga membro nga ko sabihin, nagkasakripisyo man kita para sa sining mga tao na nagahimo sa kalainan, no, sa para man sa ilang pabagbo. Mama Cham, Senior Reverend Father Angelo Calada, ang Social Communications Director ng Archdiocese of Haro. Alright, matapos ka ng pangayo sa pasaylo ining vlogger nga babae ni anong lihok sang Archdiocese dito iya sa may Misamis sa Occidental, may mga nagakigo balang i-file sila nga complaint batok sa sining patayuya nga vlogger. Depende sa ginapatigayon nga investigation, but sa subong sa simbahan, in order nga ma-open, iniliwat siya, bambot siya may patigayon ng mga pastoral assessment, pangamuyo, kag repentance, gid kay hindi abot sabihin na siya lang ito nang nakasala kung affected ng mga amilog na parakyano, kag ang kristyano katiringban, bambot siya. Alright. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pidioran. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Pauline Piliora. Hindi naton maintindihan kung ano nagsulod sa utok, particularmente sini nga vlogger. Why naton gina-generalize kay kiti kadamo sang vlogger sa bilog sini nga pungsod Pilipinas kag kalabanan sini sa ila maayo man ang ila sini nga mga content. Whether pampagood vibes, may mga makabig naton makuhaan nimo sang leksyon, no? Mga DIY, kadamo lang luto, bisan dinaskal nga luto, pero kung kaysa ang iban hindi kabalo magluto sa nagalantaw nga nagaluto nga nagalinupad ang mga kaldero kag mga gatong kag mga panakot dira do makabalo ka man magluto later on sa aton siniya nga mga kasimanwa. Oh? Kadamo sang sarang nga himuon as content kung ikaw isa iya ka content creator or vlogger per se sa aton sini nga mga kabombo, pero nga naglabot ya sa punto nga mo tong ginhimo sang bastos nga patayuya nga klase sang bayi ito. Hindi bla? No? Ano pagid ang mapinot nga sahi sang tinaga nga sarang sining
itawag naton sa ila. No? Kung ang iya sini nga ginalagas is for magdamo ang iya sini nga followers or viewers, sa una pa lang nga daan kung followers mo ti kadamo man sang mga Kristiyano nga into social media, di ba la? O tidira pa lang nga daan, why ka na siguro sang mabuhinan ginagurong kadamaan sa imo sini nga follower? No? Sa iban sini nga relihiyon, ti ipakamalaot ka man sina sila kay kung nahibo mo na gani sa relihiyon, butang tapa kabahin ikaw sang Kristiyanong katilingban, o kung hindi man o kung lain ang imo sini nga relihiyon niya, basto si mismo gurong imo sini nga relihiyon, no? Why nagakaangay sa bisan ano lang sini iyang punto or anggulo lang taon nato ng imo sini nga ginhimo. Magluwas sa gin bastos nimo ang ginakabig naton iyang mga Kristiyano nga ti holy, sagrado, no? Ti way tiya kabalo ba si kung may mga balatian ni siya kag nakontaminar to karon ang waterfront? Kagamo man tong ginbanyo sa iya sini iya sa mga sumilimba dira sa ila sini nga agtang maghimo sila sa sign of the cross. Sa aton sini nga mga kauturan. Oh. Ti nagalibog ang ulo sini naton, ano pa yang gadgad nga kadamo man iya sang pwede nga himuon nga content amo gito yang iya sini nga napinsaran. Mas mayo kung tani kung ginlansang niyang kaugalingon niya abi sa cross. Oh. Mas mayo pa abi nga ti para nga mas damo pag ginangya sining viewers. Naghublas siya na. Oh. Pero nga kinanglan pag iniyabanwa nga mo sinang himuon niya. Anong luyag niya sini nga pamatudan? Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ako hindi magkuya pala simbagin nga sila nga kada Domingo, kasimbaw kung ano nga mga okasyon niya, nagakadto kita simbahan. Pero ti sa tagsa ka batag adlaw, antes kita maggabangon sa aton sini nga pagbugtaw, ti nagapangamuyo kita, nagapasalamat kita, nga nakabugtaw pa kita. Oh, naturalmente kag nagakadapat lamang ina bilang isa ka Kristiyano nga nagatuo or tumuluo sa aton sini nga mga kabumbo. No, pero ti ano ning relihiyon sining bastos nga babayi ni man? No. Sa wayon naman kita karon sa women's group, o grabe gid nga buyayaw imo bumbot. Sa mantisyo ko sa wayon yun ni anay. Oh. Ining wala sang kalag kag bastos nga klase sang babayi. Man kon dire mo lang naginhimo day, kag lapit-lapit ka lang sa kondre, lumsan tagid ka. Lumsan ta ka sa pagpaintindi sa mga tinaga, sa pag-ulo-ulo, ngang imo nga ginhimo sala. Oo. Ano nga lumos yang ginapaminsar nyo? How? Sa aton sini nga mga kuturan. But seriously speaking, sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kag napalabot man naton sa tanan sini nga mga content creator. Kadamo man niya sang pamaagi agud nga maka-gather kamo sang views. Magdamo ang inyo sini nga followers. No? Ipaiway nyo na ang mga kasubong sining sa aton sining mga kabumbo may maapiktuhan or nagakalapakan kamo kag may ginabastos kamo nga mga tawo, no? Or sagrado sining lugar. No? Kiti
pananglitan gani ang mahal iya nga makako ang maghatag sang pina ti panigurado sa aton sini nga mga kabumbo medyo mabrubugat ina kag ang paghinulsol daw hindi na makapayo sa imo magamo sina sa aton sini makuturan. No? But sa gihapon suno sa aton sini iya nga simbahan kung ang Dios gani sarang iya maka patawad, no? Sang makapila ka beses, ti kita iya nga mga tawo nagakadapat kuno nga magpatawad man sa aton sini nga isig kapareho. No? Pero ti ang iya sini nga nahimo sa aton sini mga kuturan ang makabig naton iya pagtampalas sa sagrado sini nga lugar, partikularmente sa sulod sang simbahan, no? Ngati inang Holy Water Fund amo nang una sini nga himo gid or ginapadulungan sang tagsa ka sumilimba sa pagsulod nila sa simbahan. No? Magsawsaw dira sa ila sini nga kamot kag maghimo sang sign of the cross. Ti kabay pa nga patawaron man ining nasambitan sini nga babaye, ining vlogger, no? Sang mga Kristiyanong katilingban dito ya sa may Misamis Occidental. Amo na gani ang sa aton sini mga nga si Hesus Kristo blang balya niya patawara sila amay. Kay way sila kabalo kung anong ila sini nga ginahimo. Galik iti ginhimo ya ini parang siguro himo niya nga content magdamo iya sining viewers, followers, magsikat siya, maglapta siya sa social media, kag magbantog siya pero ti nagbantog siya sa kabastusan kag sa kadamakan, hindi kay sa kaayuhan. Just in 9 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Pagbalik naton banwa ang poultry farm nga ginapanag-iyahan ni Mr. Retirado Jr. dira sa Banwa sang Dueñas nagtugas ang kahalitan 5 ka barangay or 4 ka mga barangay sa Banwa sang Dueñas ang labing apektado sang baho kag pagdagsa sang langaw. Tipila ka mga pumuluyo dito banwa ang haluson na iyang di makakaon. Kay bisan sa sulod sa ila sini nga panimalay, ara imo langaw nga sarang iya nga mapakilo. Ining mga langaw naghalin ini dito sa may poultry kay nag-harvest sila kuno. Kaya ano pang ekspektaron mo sa ginhalinan sang langaw kag din masami nga nagahapon ang langaw? Ti nagluto kami da karon sang apritada, bakarita, adobo, litson kawali, chicken curry, ano pa dang manamit sining nga lulutuon? Tapos ang hana mo na timuon, may humapon nga langaw? Ti makakaon kay nabla sang maayo? Sa aton sini mga kabumbo, pati mga senior citizen to, nagalain ang pamatsyag. Balikan tayo ni kay ginpadulungan sang Bumbo News Team, kay ginhusisa ini banwa, balikan ta ang detalye sa paray nga pagpalayag sa Bumbo na Isauto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga Iloilo Bill Board of Activities for August 3 to 9, 2025. Not being able to perform due to bad weather last July 19, ang Rock Station Band is overcharged with enthusiasm nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo sa August 9, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazwala de Iloilo. Sa August 10, Domingo, ginaagdang tanan nga maging gabahin sa Eucharistic celebration na pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiod sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazwala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Lao nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tiyon nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tiyon nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa balik na diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombot Shama Blanco Hovera. Ginpabumbo ang poultry farm ni certain Mr. Retirado Jr. dira sa may barangay Munpon, Banwasang Dueñas, Iloilo. Ining barangay hindi lamang amo sini ang ginhalitan kundi lakip na diri ang iban pa katatlo ka mga kabarangayan bali 4 tanan. Sa karon ang nagasufrer ang nagaantos lakip na apektado ang ila sini nga pagpangabuhi hilabi pa sa mga utod naton dira sa 4 ka mga kabarangayan nga mayara sa jutay nga nuno negosyo kurong karinderya abi dira. Or bangod nga tsimpo naman nag-init naman ang panyimpo subong tiban sina dira. Ining nagaluto sang or nagabaligya sang mga mga juice katulad ng ilabi sa mga brubuko pandan o kung ano dira. Ti apektado kay ginpurungan sang langaw ang nasambitan sini karon iyang banwa. Kung sa din labing apektado, 3 o 4 ka mga kabarangayan. Ginpanulungan ini sa Bombo News Team kag dito ginhilira sang mga apektado sini nga pumuluyo ang nagpirilit sa may fly trap sila nga ginbutang do mo lang ni makabulig-bulig so far sila.
ginhilira nila tong fly trap po. Sus Maria kagusip po. Makabing naton kung sarang tala ni maisip tag binilog ning langaw ni dumambag ka nga do labot sila 1 kamilyon sobra pa gani mo. Check naman lang si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Hindi nagid maagwantahan ang kadamuon karon sang langaw, no? Ang ginareklamo diri sa may Banwa sang Dueñas sa Iloilo. Actually 4 ini ka mga kabaragayan karon ang naga-suffer, no? Sa mo sining problema bangod sa sining ginapayag sining poultry farm nga napahamtang diri karon sa may Banwa sang Dueñas Iloilo. So ang mga kabaranggayan sa ning apektado amo ang Agutayan, Barangay Tipolo, Barangay Pandan kag Barangay Monpon, no, sa Bersambit sining Banwa. Ang ining na mention naton nga mga kabaranggayan siguro more or less mga 5 kilometers ang kalayon sini halin diri sa may Banwa, no, mismo sang Dueñas Iloilo. Pumbucham. So bali ang ining poultry farm ang ginaparagyahan diri karon ni Rodolfo Itirado Jr. nga moning L3RG farm. Adto na pahamtang sa kag na palibutan siya sang 4 sini ka mga kabaranggayan amo nang tidag palabot gid sang reklamo ang ining 4 sini ka mga kabaranggayan diri sa Bombo Radio kag at same time tigin palabot ba ring concern sa bahin sang municipal mayor, no, kay Mayor Pama, at the same time sa ila sining Mendro sa pagpanguna diri karon ni Sir Arturo Ripospolo diri Bombocham. So based diri sa aton sining pangusisa kay sa diri sa Pumuluyo sang Barangay Monpon ang natikayo naton diri mapakigangutan si Sir John Laksaw. Ang Barangay Monpon do may porsyon lang sang parte sang poultry nga ila sining sakop pero hindi gid kabilugan. Isa ni si Sir June, no, ang nagareklamo sini kang iya sini nga puloy-an siguro more or less mga 1.5 no to 2 kilometers ning kalayon halin diri sa may area karon sang poultry farm, no. Kung sa diin based diri sila sini observation Bombocham do kada harvest, no, amo na maka-experience sila sang 2 man, no, 2 man kadamo sining langaw. Ang isa to gadi sa mention sang Pumuluyo nga kung may nagapamakala siguro sa kinilok langaw basi mangrano ng taga Barangay Monpon. Aba? Diri karon sa aton sa mga kabumbo, no, ti ang ila sining ginhimo gabakalan ni sila kado trap nibla ang itsure duhani nga color yellow, fly trap at ano ni light trap, no, fly fly trap, yes. Akon makita isang langado ginaamag tapos may do face na siya kun mapatungan niya nagatapik di na siya kalin. Nakita tato imbes color yellow do color itom na lang tanan mo kay naubos na ka ano kalangaw sus naubos na ka tapik, no, temo na kadamo. Bombocham adlaw ko na mo nang ila sini nga ma-experience mga isak semana, no, kay kada once a month kuno ni ang ila sining harvest. For example, tikod mag-harvest sila mga pizza 26 after sila mga 1 week pa kunong ila sining suffer nga amo ni kada muon sang langaw. At the same time ang dapya, no, sa ginapayag hindi mayo sining baho halin man diri sa may poultry farm, no. Tiabo nang ila sining reklamo diri karon may mga abes man gani kuno nga may mga Pumuluyo nga bangod sa kadamuon sang langaw pati pagkaon nila kuno ga sulod sila sa moskitero mo. Diri sa may Banwa sa Dueñas sa aton sa diga mga kabumbo, no, Bombocham. Sa pabati tablanay ang kabayan sa payag diri ni Sir John Laksaw, residente diri sa area sang Monpon, Dueñas. Actually, dire ko. Dire kami na tao. Kung nag-umpisa ining problema sa langaw, mga every time mag-harvest sila. And hindi lang langaw, kag ang bad smell o baho sang ilang ano ya? Putre. Ti subong kiti may organic ari ka mo
na-witness nyo kung ano ka ang problema naman dire. Ano ka mo apektado in terms sa pag ginawin ng daw? No, tado gid kiti si kada hulag mo may naghahapon sa liog mo, sa dulunggan mo. So kung mag-preparar ka kay mo nga pagkaon, medyo may problema gid kiti siyempre. Una palangaw. Kay Red sa ano niya, tigko, una palangaw. Kaya kag hindi lang ako siguro ang problema dili halos tanan nga residente. Palibot gid So bali may mga intervention na niyang tag-iyak poultry. Do ay ko monitor kay sa ako mga kabi ko sa gamay nga negosyo ko sa tinda mo kag hapon ako gapuli dire. Okay. So bali ang ano gid ang inyo sini nga kausa karon nga mapuntat ni ang pagdamo sa langaw. Dapat kun aksyonan sang tag-iya. Kung ano ang solusyon niya nga problema sa mga residente, kung ano ang mga dapat nga i-minimize o di ba sila nga pesaragad katid business niya pero ang kanuloy kami ang kwan ang muluyo. Pero kung wala naging solusyon kung pasira ang kinanglanon para madula lang pwede gid. Kung pwede lang Oo. May provide sila nga daw trap hindi na siya enough. Do hindi gid enough to kasi madamo pa lang na. Hindi gid kasi kung ang trap na kundi ang area dito lang sila pero sa mga may ingod-ingod dara man gyapon ang iban. Gyapon di ba? Okay. So ano panawagan mo Sir John bilang pumuloyo sa barangay? Panawagan tani sa tagiya himuan niya nga solusyon para masolbar man ang ano problema sa pumuluyo. Pwede kabalo man na siya siguro kung ano ang epekto sang langaw diri sa amon. Hindi masiling nga ano ginamon siya nga ang iyan negosyo. Pero mangitaan niya solusyon. Nga hindi maapektuhan man ang residente dire. Si Sir John ang pumuloyo karon sang Barangay Monpon sa Baybanwa, San Dueñas, Iloilo. Bumbutsam no sang ginpalabot nato ning concern sa Municipal Environment and Natural Resource Office sa pagbunguna diri ni Sir Arturo Ripospolo no ang municipal agriculturist. Nag-upod adres aton no sa pagpadulong diri sa nasambit sa Dica Poultry Farm no. Agod nga magpatigayon diri sang possible inspection no diri sa may nasambit sa ning area. Ari upod naton sa subong kay as of now diri pa kita sa sagwa no sang gate duay pa sang go signal diri pero pakigangot nato si Sir Arturo diri sa area kung paano nga makapatigayon diri sang initial inspection sa area. Sir, live kita sa Bumbuhanay Sodto, humpo nato si Bumbucham sa piyak sining linya. Anong resulta sa aton sining sir attempt nga makasulod sa area? Mayong udto o kon mayong hapon Bumbucham. Mayong udto man sir. Kami diri subong sa poultry farm ni Mr. Rodolfo Retirado nga base man sa aton paglisensya sa aton municipal mayor kag pag-interview sang Bombo Radio Philippines. Nag-deploy kami dire sa area pero naistorya namo na yung caretaker nga si Mr. Hernan Palumo. Nagambal siya nga mapasugot ang tag-iya kung may ara kami nga mission order. Ang gin-explain ko man lang sa iya nga ang katuyuan namon sa pag-deploy dire para nga magka-responder sa resolusyon nga gin-issue sang 4 ka barangay nga nag-abot sa office ni Mayor. Ang gin-explain ko pagidugang sa iya nga ang katuyuan namon sa pagkadto dire magbulig nga masolbar kung paano mapaganagan ang problema sang nagadugang kadamo gid nga langaw dire sa area. Actually nag-coordinate ako sa legal department ka Environmental Management Bureau sang DNR Region 6. Naistorya ko si Nicole nga ini nga concern is within the jurisdiction of the local government unit of Dueñas
and under ini sa aton nga sanitation code. So after diri na istorya ko naman si Doc Sophie kag ang aton nga sanitary inspector naka-conduct naman sing preliminary investigation diri sa area. Actually naka-ready naman ang iyang report to be signed by asang aton nga municipal health officer. So kung ano man ang result sang amon diri nga investigation sa pag-deploy diri sa area, i-update ko lang ang amon municipal mayor para makakonvene man kami kung ano ang mahayo namon nga tikang para mabuligan solbar ang ini nga problem na nag-existe diri sa barangay Monpon. Thank you, Gabong Batcham. Sir Art, ang aton busy din nga tinutuyo hindi lamang kay mabuligan ang mga pumuluyo dira sa mga apektado sa nga barangay kundi mabuligan taman kay tintindihan ta negosyo man nila mo ginapalangabuyan man dira kag damo man sa mga empleyado dira. Ang aton sining intensyon is that nga kung paano kag ano ang mga nagakadapat sining himuon para nga mapaganhagan ang pag-eksister sa mga langaw nga ti amo karon ang terrorize sa mga puloy-an sa apat sining ka mga kabarangayan na dira sa Banuasan Dueñas, Sir Art? Actually, Bumbo Champ, ang DNRMB Region 6 may ginisyo ini nga environmental compliance certificate nga napitsan ini March 10, 2018. Kag may ECC number nga 01 R06 2018-0097 by the Environmental Management Bureau of DNR Region 6. Naka-stipulate man diri kung ano ang mga measures nga dapat i-impose nila para nga hindi magtuhaw ang ining mga problema. Yes. So siguro dira kita mabase kung ano ang possible nga mga why nila makomply nga nagtuhaw ang ining nagdamo ang langaw. Kaya actually, based sa mga previous namon nga mga experience, nagadamo ining langaw kung ang iti bala basa, nagaitlog ang langaw, dasig magdamo sila. Ginahimo nila nga breeding ground inang mga itisang manok. Itisang manok. Okay. So, labay man ako, Sir Art, ang pag-apply sa environmental certificate or environmental compliance certificate, one time lang na siya or may expiry man ina kay kulang taon ta 2018 pa eh. Yes, sir. Nag-update man sila siguro sa AMB. Why ko lang ma-inquire kung ano ang coverage sa gin-issue sa ilang ECC kung until when, kung paano sila maka-apply for renewal. Kaya ang business permit ya gina-issue sa aton mayor annually. Yes. Okay. And ano lang ako, ang gusto ko mabalaan, anong ginanaminto sang ni Mr. Palumo to? Nga Paluma? Nga court order? Mission order. Mission order. Kinanglan pa ba lang inang mission order? Kasi may proper coordination naman sa DNR-EMB, sa iban sining mga talatapan sa local government unit sa Banuasan Dueñas, and it was confirmed that ang ining concern is yara sa idalom sang paghinakop na iya sang local government unit sang Dueñas. I don't know sang nanamin niya, sir, nga mission order. Kay ang amon niya kung mag-deploy kami diri, order man lang kami sang travel order, stipulating sang purpose nga approved by the municipal mayor. Pero amo man to ang ginambal sa ako ni Doc Sophie nga previous bala diri nga pag-inspeksyon sang aton sanitary inspector, ginpakayuan man siya sang mission order. Pero gintugtan man siyang makasulod kag nakaubra na sa sang iyang report to be signed by aton nga rural health physician. So after diri siguro ma-coordinate ako kay Doc, tapos maubra kami kung anong mga tikang para ma-discuss naman kay Mayor kung anong possible nga solusyon nga mahimo ni isang local government unit. Din kuno mahalin inang mission order, sir? Di kay under kami sa LGU ang mission order na namin niya siguro kay Mayor. Di may permado man dira bala nga mando si Mayor pa mga ma-deploy ka mo sang tawo? Actually, ang travel order why naman madala subong, sir, kay ti pagkadto nito ni Bombo Jumar para nga maaktuhan namon dayon kay subong gina-prepare to ang travel order para permahan na lang.
Ang nauyatan lang namon diri ang resolusyon nga gindihon sa apat ka barangay nga ipa-close gid ining kwan poultry farm. Ti kabay pa nga ma-plastar lang ina sa nga maayo dira kag mapangita lang sa mga medyos posibles. Sir Art, thank you so much kid sa pag-akomodar kag pag-upod man dira sa amon siya dira sa may area. Thank you ma'am. Bombo Cham. Bombo Jomar. Si Sir Arturo Ripos Polo sang Road Records may banwa sa Dueñas Iloilo Bombocham. At sa prior sa aton sa ding pagkadto sa area tiga dire ba pakingutan si Mayor Pama sang banwa sang Dueñas Iloilo at sa liti sang ligad sining tuay kundi may concern na ni may commitment na ning tag-iya nga si Sir Rodolfo Ritirado Jr. ang address ang reklamo ti amotog improvide niya sang fly trap gapanghatag sa sang fly trap sa Bumuluyo pero ti susubong do hindi na kuno kasarang ang fly trap Bombocham kag suno kay Mayor mayo man gani nga nag adihon ni sang resolusyon ng apat sining makbarangayan agod nga desisyonan nga ipasira kay duway magsunod sa kasugtanan nga ti i-address ang inireklamo kag ipaano gid taga-agi sa pangod ang public health concern direktor sang Pumuluyo sa may banwa sang Dueñas Iloilo ti kun analyze ng hambal mayor do maabot gid punto nga ipasira na ni kun hindi gid ma-address kag kun man sigapon ang reklamo sang Pumuluyo Bombocham aribla si Mayor Pama sang ma-interview diri sa Bombo Radio Iloilo. Good noon Bombo Jomar. Nakalambot na sa diri sa munisipyo ang reklamo. So gintudloan ko ng apat ka barangay nga without written complaint hindi na siya maaksyonan kay ti siyempre wala man may reklamo ba malang mo sa social media pagid. So ginpa-check ko na ang kwan sina. Ginhambalan ko ang mga kapitan dira kag mga tawo nga ma-signature campaign sila nga ka-complain sila sa amon nga poultry. Kag tapos, ubrahan resolusyon sa barangay nga halit sa tawo na ang langaw. Kay ti pila man na di kabilog pultrihan namon, 3 di kadako nga pultrihan ari sa amon. Ang iban nga barangay wala man problema. So ang ina siya nga pultrihan last year may problema na first offense siya. So gimpasensya sa mga taga-barangay kanagambal siya sa mga tao sa barangay kay sa mga kapitan nga kung magliwat pagigani ipasirado iya poultry. So gintagaan amon sa kay may commitment siya nga amo na subong amo mangyapon. So it may be the negligence ang tawo or negligence man sa management Amo na nga wala na kami mahimo kung mag-abot sa amon niya pagdangop diri ang mga petisyon sa tawo kag ang resolusyon sa apat ka barangay wala kami sa mahimo kung isiradahan ng anang poultry. Mayor, kung nataon na itong tinuoy naman bilis sa kinato na nag-operate niyo, tapos subong pag last year lang may complaint. So, di nakita mo may anomalya? Balan mo, ang iyan, ang poultry namin na siya mo. Kay dako nakatama gasto ya. For 8 years na siya bala, sa sulod sa 8 ka tuig, wala ginada problema. Nagka-problema lang na last year. So, after sa to sang pag-complain sa amon, naging pagbigyan namon, ginpakatuan ko na sang sanitary inspector ko kagang sa health inspector namon dire. Kagin patanaw ang structure bala kung base may mga buho or may mga ang iya structure ya as in wala gid ya problema. Ti nagagkag kun wala malang sangkwan, wala sang ginatawag naton harvest, wala man langaw. So ang tendency nagkagwa gid ya nga sa pag-harvest gid nila ya kag negligence gid sang tawo. Kaya ti balaan mo, ang kung mag-harvest sila, kundi siyempre tinluan nila ang structure. Ang ginatinluan nila, siyempre ang mga manure sang manok, mga waste sang manok, ginasprehan na siya para hindi makunan sang langaw. Ang kuan niya sang akon nga health na, laban-laban, nga wala ginasprehan or ginahaboy nila sa kanal, nga palusot bala, so muna nagadamo langaw. So, bali, ang manage subong ganito, hindi pa subong tag-iyagit. Balan mo ang tag-iya, once in a while, pa-Amerikana siya, kay pamilya, ito ara dito. Sila gid nga mag-asawa, pero once in a while, may harvest nga wala di sila. So, mga tao lang nila.
Okay, so subong kung may reklamo, ikaw bilang alkalde karon handa ka gid nga makakita din sila. Tiuoy, wala kita kwanti sa pa may commitment kita sa tag-iya nga kung magliwat pagid ang andang natabo to sang naligad tuig ipasirado. So tindugan ta kung ano iyagin komiter. Kagya obrahon tagid kung may ara na sang complain ang apat ka barangay. Kaya ginahulat ko naman lang. Anong posibilidad ni matapusin ni mapasaraduhan gid kung magsige-sige ni? Hindi nga posible sirado gid eh. Basta may complain na sa apat ka barangay Bombo Jomar masirado gid kita. Anong mapasalig mo sa nagabamati subong especially sa apat ka mga barangayan? So, ang mapasalig ko lang yan sa mga pumuluyo sa apat ka barangay, Pandan, Bino, Munpon, Agutayan, Tipulo. Tapusan nyo ang gina-complain nyo dira kay siguraduhon ta nga aksyonan ginayasang banwa nga pabor sa mga tao sa palibot. Amo niya ka dasig magulag ang mga taga-Dueñas sa Bombo Jomar. Pag kadto mo to, naka-interview ka sa mga apektado sini nga pumuluyo, pero beforehand may reklamo na gali, nakaplastar na sila, may balasihan ang si Sir Art nga magpatigayon sa inspection or deployment sa tao with the advice from the good mayor, plus may mga coordination sa DNR-EMB, may mga sa health and sanitation sa banwa, kadasig lang kag even si Mayor Pama nagamba nga hindi lang nga posible ipasira tagid kay may commitment na gali ni ang tag-iya sining farm nga kung makahalit pa sa masunod ipasarado. Di liwat naman nga naghalit Bombo Jomaro sa mga pumuluyo dira. Mayo lang to yang iban kay hindi iya mahalitan. For example, ang tag-iyasang farm bee kay makadtom lang na siya kung harvest. Pagtapos harvest, mapuli naman siya. Dito pa sa Estados Unidos nagatiner. Way gigigid siya kabatsyag sang langaw Apo ni ang tudad ni Mayor nga may mga poultry man din mo, no? Diri sa Dueñas, pero tiway man sa reklamo. Kay ginasunod nila ang proper management sang farm, no? Kay ti kadamo sang mga dapat sini nga metodo sa pag-manage sang farm just like the poultry farm sa aton sini nga mga kabumbo, ara dira ang pinakaimportante gid amuning manure management. No? Tsakto tong punto ni Mayor Pamang at sila niya laban-laban sina ang nagakatabo or dako posibilidad tinamad guro no? Nga kuno ginsprihan sang kun ano man dira iya nga para nga hindi paghapunan sang langaw or hindi mangin breeding ground sang langaw kag handoon lang to yang ila sining mga amo nga huoto, huonoy, huonong, huubos. Naspriyanan na namon. Pero tila tawab lang halito. Ti makon mo masukad ka katinigang maplastar kay mo iya sang bag-o luto abi nga KBL o kon ano kaning pork man na siya bala? Pork man na siya Bombo Umel pero dumatamis saya. Ano kanina Bombo Jomar? Estupado. Estupado! Maplastar kay mo sang KBL, abi. Maplastar ka sang estupado. Maplastar ka dira sang sinugbang isda, abi. Blue pin, yellow pin, pink pin, abi nga tuna. Kampiyon. Tapos lupadan lang sang langaw. May gana ka pa magkaon? Abo gani ang hambatok mga pumuloyo nga una piyak tilaw langaw sa tawo mo. Kung amo na sininta po, kag before magtapos ang bulan sa Agosto, kalaboton, bilang pista, dilis na barangay Monpon, no? Bumutsam, di ba si kung alang-alangan pista na ni, kung ano ni, pero kung mahingagaw ni, amo itong ang mayor nga, ang kunusad niya gito, nga pat barangay na adin nagreklamo. Bumutsam, laban-laban, ipasiragit kung matapos na ni ang perma, sa pat sa ni kabang barangayan,
adre ko sa may banwasang Dueñas Iloilo. Tiyan mo na ginaloman naton dre kay tidako ni karon nga problema kung di na matalotbangdan kag matagaan sa atensyon sang tumuloyo ako sang LGU kag mismo ang tag-iya. Kaya pasalamat kita kadasig do sang sining akto diri kang Menro kag ang LGU. Yes. Sang banwasan Dueñas, no? Kag amo gani, no? Bumbutsam pating langaw do kadasig man kay dire na kita sa banwa pating langaw ari pa subong kasunod. Nagupod si mo. Nagupod si mong langaw? Dasig pa sila, no? Kung ano ko dasig, kung pisalis na dasig pag idyang langaw, ho? Din dampi damo ang langaw sa driver side or sa passenger side? Din dampi damong langaw? Ano na kayo, do labando dire sa left side, eh. Di mga baka nga left side, driver side na? Tira kayo sa mala. Pero ganda dapya madispya. Aga saylo man. Saylo man. Pero so kung sa to lang istorya, no, kung may salakyan ka nga dala, hindi gid may mo hindi episode lang mo. Tapos naka-open window kabe. Open window kabe. Or ang salakyan mo bukas, mga traditional jeepney abeti, malangawan kagi jobs? Ati laban gid amo nang matabo si mo dapat ting mga pamalay di sa may ho ang pamalay di sa may monpon mga simentado na mapamalay tawo di iban sini air condition man bumbusan pero pati air condition nga mapamalay ga reklamo man di basta kwenta langawan gyapon langawan man gyapon no ti mo ni mambal tablang ang tanan palareho imo kag banggaranon napiktado gid sa mo ni karon nga problema adre sila sa ning barangay Bumbutsam. All right. So, tinguan ta niya, no, nga matalabot sa dugang concern kag ipabati tadi ang iban sa dinga mga sentimento dugang sa pila ka mga barangay official na pagkagutan ta pandisikap ang pila ka mga isang health officer. Kung luyag man magsabat ni Mr. Rodolfo Retirado Jr., bukas man ang linya sa Bumburadyo Yes, no. Bukas man ta, no, adre sa tumsining stasyon. Sa kung paano nga ma-paextikar, no? Kag kung anong mga lihok sini Kurdugang, ang sini, no? Imoon sini, kaya iti amotong na notisyahan sa pumuluyo nga ang ining poultry farm Dugay na ni, nag-upisala ni kuno sang dito na siya nag-tiner sa may Estados Unidos, kinabinla niya sa mga tinabo niya, ang paglantaw sa alkalde, duway gina-maintain. Now, maayo, ang poultry kag nagantos karon ang pumuloyo Bumbutsam. All right. So, bunang latest dire no sa may banwas ang Dueñas Iloilo. Opo dire sa Bumbudyas team, ini si Bumbudyo Consumo Mobilya para sa number 1 and most trusted source of news and information, sa radio. Bumbo. Salamat gid na Bumbo Jomar Villa. May rason kung nga nakahambal si Mayor Pama nga ipasaragi hindi nga posible lang kay iya sining gin paanggid sa duha ka iban pa nga mga poultry farm nga yara man sa banwas ang Dueñas pero wala iya sang reklamo nga nabaton nagikan sa mga pumuluyo. Ang ginareklamo lang nila amo niyang farm nga ginapanag-iyan ni Mr. Rodolfo Retirado Jr. Nga hindi lang subong natabo ini kunti isang nagligad sining nga tuig. Kag sang nagligad sining nga tuig ti may ara na sang pag-inatubangay, may ara man sang commitment ang tag-iya. Kag mismong local government unit nga ti kun maliwat pang kasubong siniya nga hitabo, ipasara ang inyo sini nga poultry farm. Saton sini nga mga kabumbo. Subot silingon mayara sang mismanagement. Sa bahin sang mga tawo nga ginsaligan sang tag-iya, kag ti siguro nag-expectar to yang tag-iya nga naga-comply man ang iya sini nga mga tinawo.
Pero sa kung ano man iya nga rason, why na kita dira makahibalo, but ang posibilidad suno kay Mayor Pama nga wala sang proper management sa manure disposal. That is why nga liwat nga nagbara. No, bara nagdamo bala, hindi nga nagsupon. Liwat nga dulom ang palibot bangod sa kadamuon sang langaw sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ginatagan man naton kag bukas sa gyapon ang linya sa Bombo Radio sa kung sino man nga mag-represent sining L3 Farm ni Mr. Rodolfo Retirado Jr. As a matter of fact, ginpadulungan gani naton ang ila sining farm dira sa Banwasa nga Dueñas para nga patas man ang aton sining nga presentasyon. O galing bantayan naton kung anong mangin resulta kay complaint na gid lang, formal complaint na gid lang ginahulat ni Mayor Pama sa aton sining nga mga kabumbo. Kag may commitment na iya sa pumuluyo nga kung matabo pang amo sining insidente, but silingon mayara sang kapabayaan, kakulangan sa mga tawo nga naga-manage, nagapadalagan sinang poultry farm, ipasiragid sang local government unit. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Hindi man basta-basta nga dani, ining langaw, kag diin bala niya naghahapon ng langawaw. Hambal gani ni isang minro naton si Sir Arto. Amin Rosang Dueñas sa radar sinya dira na muad ang mga langaw sa basa nga manure. Kung hindi mo na kung why na sang proper disposal na dira kag pagbutang sang kun ano man nga mga chemical, madamo ang langaw gulpi sa aton sini nga mga kabumbo. Kag sandig man sa aton sini nga pagpanalawsaw, ang labing importante gid kuno sa tanan amo ni ang manure management. Kay ang mga langaw kuno iya naga-breed sa mga moist environment. So ang pagpabilin sa mga manure nga mala amo ning isa sa mga crucial kag labing importante gid nga ginapasiguro na dira sang mga tawo sa sulod sang isa ka poultry farm. Nagakadapat may proper ventilation, may drainage, may controlling water system. Kung si Mayor Pama pa, baliya siya kampiyon na nang iya sini nga poultry, kay dako na dira. Kung kampiyon ng pasilidades, kag naga-eksister ang kasubong sini nga problema, hindi na yung problema sa pasilidades, problema sang tawo nga nagapamalakad sila dira. Para nga malikawan niya maglangawon ang isa ka poultry farm, dapat regular nga ginakuha ang mga manure, ideally twice sa isa ka semana, para nga ma-disrupt nimong fly breeding cycle sa aton sini nga mga kabumbo. Madalaman ini sa matinlo nga palibot, pinaagi abi sa pagkuha sa mga naglalapta or bilin nga mga feeds. Gilayon nga kuha, pag-extract sa mga nagkalamatay or mapatsyan ka dira yang manok, mga buka sini nga itlog or whatsoever sa aton sini nga mga kabumbo. Tanan kung tani isiniti, laban-laban na insindihan naman ini. Sang tag-iya, sang isa ka poultry farm, kahit hindi man sila mag-engage sa mo sinakadako nga negosyo kung wisnuwang or wala sang know-how. Siyempre, ang tugyanan sini nila nga tawo, nakaintindi sa nasambitan sini nga pagpamalakad kag pag-manage sa isa ka poultry farm. Pero, kung mag-strike na ang katamaron,
tidira na nagakaintonses kag makahalit sa imo siniiya nga negosyo. Parehos man bala sa kilala ko nga Ilonggo Pilosoperaw, may punong. Oh, may punong. Nagbubo ang ulan, pagbubo sang ulan bumumel, nagalalawas. Ang isda sa iya sining nga puno nga halarbiso na. Tiging katuan niya, kaging pamangkot yung iya sining trusted na. Inya tinong tabo. Awas isda tao. Sabat siya sang ano niya kay to, di malas ginabi. Anuhon mo kay nagalawas. Anong di malas man? Oh. Di malas lang. Oh. Di malas kita, kay nagtinamad ka mo. Huwag nyo mapreparahan nga daan kag balaan nyo naging lang ako buo ang ulan, nagataas ang tubig. Kung ti maawas gina kag magruwa aton sining isda. O, ti kinami ito yung tulog nyo. Nagtinamad ka mo. Basi may mga hangover pa kumuhubog ka mo sang gabi nga nagbuo ang ulan. Ti diritso tulog nyo. O, tiyan mo sinabla. Sa aton sining mga kabumbo. Ihimplo man lang ina. Nabatiaan ko man lang ni sa kilala ko nga Ilonggo Pilosoper ginistorya ya sakot. Kung way isang kakulangan sa tag-iya, basi ara sa iya sini nga mga trusted dira nga mga tinawo. May mga balita pa kita kag impormasyon o galing hindi naging pagtugot sa aton sini nga tiyempo. Standby na kamo sa kahapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Ni si Bombot siya mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. From Poblacion, Nueva Valencia, Guimaras. Nagamit din siya sa proof of purchase nga Syngenta. Si Ma'am Maria Fe Bligario, 63 years old, sang Poblacion, Nueva Valencia, Guimaras. Narisipon ko, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Ibakal ko sang pidsang baboy ko kag dugang nga proof of purchase. Sa aton mga kabumbo, mag-entra na kamo sa promo sang Bombo Radio kay sigurado nga kung maswertihon kamo, madaogay kamo, magkabutan kamo. Kaginaagda ko man ang mga tagimaras labi na sa Nueva Valencia mag-entra man sila sa promo sang Bombo Radio kay basi sila man sansa nga magdaog. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa dalan, yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan na masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kon pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Yari naman kita. This is Tita Regine, nagapanumbalik para sa Thursday edition sang kahapon lamang program. Today is August 7, 2025. Kumusta mga kabombo? I hope naka-happy na ang atong stomach. Kung wala pa, kabahin ati ang reason is that medyo damo-damo lang ang ginaobra. Hindi nga, wala gid sang kaunon. Anyway, let's enjoy this program together and I would be enjoying more kung mabatan ko na ang inyong mga istorya, kung sa diin nag-invite ako sa inyo. Actually, we're doing that every day. So those nga may arat na nga mga stories, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat. Pagkatapos, ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 14 minutos makalibagad ang takna ang alas 2 sa hapon. Here's our song para sa inyo from Eugenio Campos III, Run. Good afternoon, this is KLP. Welcome. What's the point of dreaming if everything has gone wrong? Well, I'm still standing, 'cause I know where I belong. Been driven out of track to pointless uncertainty. Well, there's no turning back, 'cause this is my reality. So I run with him as my guide to the fields of prayer, to live another day. Got to run with rivers high, go on the journey, wash your pain away, into the ocean with all my heart. When sun shining away, I gotta run. I got to run.
dalagan. Hindi dalagan, palayo sa utang ha. Anyway, 17 minutes after 2 o'clock, diretso kita sa ating first story sa sininga hapon ba damo sang tambak man ang letters nga gindulong diri ni Lolo Dencio. So ari naman ang isa naman kakasaysayan nga iya gina-share diri sa aton. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, kag sa nagapamati sa imong program kahapon lamang. Inday, ini akon kasaysayan, parte sa isa ka tawo nga ginbuligan ko, ginpakaon, pero kinawatan ako. Nakilala ko ini siya sa pier sang Manila. Nagaedad siya siguro, 17 anyos. Medyo mabukod ang lawas. Naghambal siya, Sir, tagay man ako kwarta para ibakal pagkaon. Ginsabat ko siya. Kabakod pagani sa imo, gapang kayo ka lang, tagadiin ka haw. Sabat niya, taga Negros. Sabat ko din sa Negros. Saling niya sa Bacolod City. Ti nga ari ka diri, kag din ka gaestar, hambal ko. Ti sabat niya, diri lang sa pier. Naglayas ako, kay permi lang ako ginasakit ni tatay. Sabat ko, siguro sa lawayon kag tamad ka, amo na, ginasakit ka sang tatay mo, si nanay mo. Hambal niya, nag-upod sa iya nobryo, diri sa Manila, ginbayaan niya si tatay. Amo na, nga pangitaon ko siya diri. Ano sir, malayo ang Pasay? Sabat ko, malayo, kag malapad ang Pasay. Gusto mo mag-obra? Patigayunon ko ikaw sa amigo ko. Pero antes kita maglakat, upod ka sa akon, manyaga kita dito sa barko. Tapos namon panyaga, gindala ko siya sa Divisoria. So ginpatigayon ko siya bilang helper sa baligyaan sang utan. Pila ka adlaw, nakita ko siya sa pier naman. So ginpamangkot ko siya. Singko nga ari ka naman di. Tiyang sabat niya, ginpahalin ako. Nga haw, ang pamangkot ko. Kay adlaw na ako kuno magmata. Siling ko, kung gusto mo makakwarta, upod ka sa akon. Sa ibabaw barko, bulig ka dira panilhig sa mga stewards, kay suhulan ka na nila, libre pakaon. Kung hindi, sa kusinero ka bulig, didto ka kay pagusto kakaon. Sa laktod, nagdamo ang iya kilala sa barko. Tiyambal ko sa iya, magpakita ka sang kapisan, kay basi magustuhan ka sang chief steward, kuhaon ka. Isa ka adlaw, Inday, nagdungka kami. Nagsaka siya dayon, diretso sa kusina, tapos niya kaon, nagambal siya sa akon nga siling niya, Sir, limpyuhan ko ang cabin mo. Sabat ko, sige. Limpyuhan mo dayon ang idalom sang kutsyon kay mapaopisina pa ako makuha sang stocks. Ari ang yabe. Pagbalik, Inday, tama kalimpyo. Kay pati punda, habol, kag tanan ko nga gamit, ubos niya sulod sa black nga plastic bag. Kag ipalagyo, dala pa niya ang sapatos sang upod ko. Ngipangita namon sa bilog nga pier, wala. Tingin pamangkot namon ang security guard. Sabat sang security guard. Nag-agi diri siya, may dala nga plastic bag. Siling niya, basura. Nagkadto ako sa Divisoria sa pagpamangkot. Siling sang amigo ko. Ginpalayas ko to kay kawatan. Wala ako kawihibalo sang iya nga address. Siling niya sa Navotas. Kay wala kami mahimo, ginpabayaan na lang. Mga isa ka tuig ang nagligad. Nag-layover ang amon nga barko. Ara kami sa Guimaras Gulf, nag-angkla, damo ang tawo nag-obra. May pintor, may scraper, gapang tiltig sang tok-tok. Kada hapon, gapanaog sila sa barko sa pagpauli. So may natalupangdan ako. Isa ka tawo. Wala siya gapauli.
maniwang, malaba ang buhok, kag kulang ang ngipon. Gipamangkot ko siya, nga wala ka pauli. Sabat niya, wala ako inugplite, kag wala ako balay pulian. Diri lang ako kay makalibre pa ako sa pagkaon. Isa naman kaadlaw, nagpalanaog ang mga obreros sa pagpauli. Ara siya gatanaw, ginbugno ko siya. Ano, gusto mo magpauli? Sabat niya, tani. Ginatagan ko siya 20 pesos. Siling ko, ari, iplete mo, pwede na ina. Pagkaaga, ginpangita ako siya, namangkot ako. Doko lang kamuhaw, diin ang upod niyo nga malaba ang buhok kag wala ngipon. Sabat sang upod niya, hindi namon to upod, nag-upod lang siya para makakaon. Kag hindi na siya magbalik, kay nahadlok sa imo, basi ko no, ipadakop mo. Sabat ko, wala man siya sala nga ipadakop ko. Siya to sir ang nagkawat sa mga gamit mo sa Manila. Ha, sabat ko, di mayo lang. Huwag ko siya makilala. Tani, malutaw siya sa dagat. Inday, hasta na lang diri ang akon nga kahapon. Salamat gid ang sa gihapon, Lolo Dencio. Mo gid na kung malain kay ni hustong imo ginahimo, diin ka gid pud juton. Luoy ka man tani, ti ginabuligan mo man, ikaw sincero ka sa pagbulig, pero ti siya lain gali ang iyaya nga motibo. But why kita kabalo? Kung ano gid kadalom sang iya nga problema, kun nga ang naglabot siya sa amo nga punto nga hindi na maayo ang iya nga ginapanghimo. But anyway, di naihan na to siya subong, ha? Lolo Dencio, you have any idea? Damo kagid man mga ma-encounter, no? Lain-lain nga mga tao sa sahisang trabaho nga may ara ikaw sang una. Salamat gid for sharing those stories, sharing those encounters with some people sa imong mga pag-obra sadto sa barko. Madamong salamat sa liwat, Lolo Dencio. 2:25 ang ato nga oras, magabalik kita with more stories to be shared with you. Diri gihapon sa Kahapon Lamang program. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas... Sana naman ka story ang ato yung i-share sa inyo nagikan sa kaining ne sa Lambunaw. Produkto ini sang pagkamapisan ni Ningne. Di ba? Gin-share niya sa aton ballpen, papel, everything that she would need. Ara na upod sa iyang wheelchair. So anywhere she goes, pwede lang gid siya makasulat sa iyang madumduman nga mga istorya kag ipadala diri sa KLP para wala Alzheimer's, hindi mag-ulyanin. Parehos ni Lola Amparing amo man ang iyang ginaobra. So we receive more stories from them. Ari na ang iyang sulat. Nagasiling, Dear Tita Regine. Sa tanan nga katapos ang sining istasyon, ilibinigid sa imo tita, subong man sa tagpalamati, sa tanan nga tagsulat, especially sa kay Lola Amparing, kay Lolo Dencio, kay Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, kag sa tanan, kag sa akon kabataan, mga umagad, mga apo, hindi ko mo maisa-isa kay kaduro sa inyo. Sa akon mga balayi, nga nagapamati, maayong hapon.
Ako ni istorya ang pagkapatay sang akon bana. Halin sa umpisa nga daan, una pa ako yan nagbatsyag sang kalain sa akon kaugalingon. Halin sa pagmenopause ko, galingin akon ulo, irritable ako. Wala pa kami sa mga salakyan, so gapanaw pa kami halin sa simbahan, paagto sa highway nga karsada. Tinagadapitay kami. Tingadaan duroan ng mga amigo. Aba, ginpalakpak nanda kami, kay daw naganubyuhan ay palang kuno kami. Naghapit kami sa Tiangge. May ginbakal kami nga mga kinahanglan sa panimalay. Giistorya sanda ka mga amigo na. Ano abi, kay kung hindi mo pag-itabid, tuya na lang tana matumba. So amo to, Inday Regine, naintindihan nanda. So pagtapos lubong, may ginasweldohan mga bata para may iba ako kag magdigamo. Hambal ka mga friends na, ikaw pasadto ginatabid na, tana pa naguna. Gani, sabat ko, hindi, kagid siguro, kakasiguro kaswerte mo. Naton. Pero sa 2012, na-stroke tana, sa talamnan sang iya pakaisa, kagindalanan da sa balay, paagi sang duyan. Ginagi namon sa Lambunaw Hospital, pero gindiretso kami sa Iloilo, sa isa ka hospital. Mayad lang tita, why ma whole body, nga hindi kahulag. Right part ka body na, hindi kahulag. Maayo, gin-rehab nga daan. Sangwaay pa kami kagwa, kag sige-sige na lang, bisan kagwa na kami. Tita, maayo man, kay kaya ko man, gataksi lang kami. Ahay, naluoy mandaad mga bata, tianhon mo, may mga obra. Tapos, 8 ka bulan, makapanaw doon. Pero ang amo nga alima, bisan anhon ko karihab, ay gita nagahulag. Kung magpa-check up kami, hambal ka doktor, i-rehab ko gid kuno, ti sabat ko. Oo, may gin-scholar kami nga lalaki para lang marehab ka na. Payhambal ka doktor, nga ako gid kuno ang marehab. Sabat ko, makapoy, hindi ako kasarang. Galii mo, hay kun ako kuno, with tender love and care kuno. Gani man, no? So nagkadlaw kami, kag duro, gali mga pasyente. Dok, duro imo pasyente nga gahulat. Saling ko, gintagaan na kami mga reseta, kag maglisensya kami nga mauli na kami. Hasta ako, gina-check up na, waay bayad. Amo lang to akon bana, payduro ang mga amigo, amiga, dyan sa ungka, sa Bangga Riles, sa ginagayunan kakabataan. Tana napatay sang pag second stroke ka na. Sang sa hospital pa siya, nagapakigbato kay kamatayon. Hambal ko sa bata ko nga naga-duty sa mga hospital, pakumpisaran ninyo si papa nyo. Kag tita, sang paghimumugto na, ako lang gapangadi, may tulunan or sulundan. Sang pagkabugto na sang ginhawa na, hindi na ako kakita, kay puno nakaluha ang akon mata. Galing hindi ako gusto nga tandugo nila. Hindi paghibian todo, para talunsay ang iya pagpahuway. Kag may bindita nga daan ako halin sa simbahan. Pero antes mabugto ang ginhawa na. Ginatambay ko nga daan, no? May plan kami sa isa ka memorial. So ang pinakanubo nga bayad. So pagkaaga, nanago ako sa puok-puok kag magnagay hibi. Buhay pangita asang kabataan kay tiaga pa ara na no amo tong taga memorial ti mga taga Mandurriao to ti sabat ko taga Pasi amon agent sabat da nay kuhaon lang namon kag imbal sa maron tapos bulon duman ka taga Pasi. Hindi ko pa pag ipa-imbal sa mar kay basi magdurubli amon baydan. Tigam paintindi man ako nanda. Ang secretary nagambal sa akon sa matawhay nga malain ang itsura kung madelay ang pag-imbalsamar. Sige, hambal nila, pauli lang anay kamo, taugan lang kamo kung mag-abot ang tagapasi.
Ang subang, duha pa lang kabulan nga nakasakay, kag matabo ato, na nawag nga hulaton gid. Ti sabat ko, isa lang anay kabulan, galing kunwaay ka pa, dugangan lang siguro ang bulong nino nga namin niya sa imbalsamasyon. Susabat na oo, basta hulaton nyo gid ako. Okay sabat ko. Way kami nagpahampang. Duha ka baboy dalag ko, kay isa ka baka, aba, duro tawo. Kag kaluoy, duro man amot nga nabaton. Pero ang masubo, tita, halin pa kinatulo kaluha ko, lain manugbukad, lain gauyat kwarta, may manuglista, maglawag gani, 500, 1,000. Pero pagtawag, 3,000, 5,000, hasta 20,000. Halin sa akon bayaw. Hala kami kakabataan hibi. Ano ginahibi niyo? Sabat ko, duro friends, kag naluoy sa aton. Hambal kay isa ka bata. Ti anon, tadyang kwarta? Ihatag kay mama. Way lang buhay. Gasto ko sa mga bulong ko Budlay, kung maagyan ka, amudya nga problema. Kapin pa, kung waay may mabulig. So, sunod naman, Tita Regine, God be with us always, regards to all, and always pray for us, not only this day, but through all the years. Always, Ningne. Well, Ningne, may kilala man ko nga amo na, no? Actually, ang asawa, nabudlayan maglakat. Di sa tong time, no? Nga okay pang husband mo, nagdapitay gid ka mga duha. Ang iban, ang iban gid man nagamuno. Ba, grabe ba? Sweet ba? Kay anywhere they go, as in tabiranay gid, nagakapot gid ang wife sa iya nga husband. Kundi siya nagakapot, naga-holding hands, gid kay hambal niya. Kay hindi siya kalakat nga siya lang isa. So kanami man, at least, no? Dapitanay, kag you become closer as a couple. Tapos, masalaan pa kamo nga daw, bago lang kamo nabiyuhanay. Huwag sila kabalo nga amo na gali ang reason. But anyway, huwag kita tuod kapakot, kaya hindi kita kapakot kung ano ang matabo. Next, no? Siling mo, ikaw pa yung una nga nagbatsyag, pero nauna pa nga nadula ang imo nga husband. That's life. You simply have to accept. Salamat, Gid, for sharing this with us. Sa tong times ang inyo nga grief, dito mo nga nakitaan, kag nahibaluan kung ano kaduro sa mga tao nga nagapalangga sa imo husband, sa inyo man, no? Kag ready gid nga magbulig sa inyo. Salamat sa liwat, Ningne, sang Lambunaw, 35 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Amonyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasunga. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 3 to 9, 2025. Not being able to perform due to bad weather last July 19, ang Rock Station Band is overcharged with enthusiasm nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the Plaza. Mangin ninyo sa August 9, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiod sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Kabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama 40 ang aton nga oras kag maluyag i-share sa aton diri sa sininga hapon si Mr. C. Dear Tita Reg. Good afternoon sa imo. Kag sa tanan nga katapos ang Bombo Radio, subong man sa mga tagpalamati sa imong programa. Tita Reg, mangayo ako sa imo advice. Ano ang maayo ko nga himuon? Ang asawa ko malain sang batasan. Ako lang nakita niya nga may sala. Ginatumboy pa ako nga siya gani wala obra. Senior citizen. Hindi hamak nga pabati-bati niya sa akon. Wala man ako gaano sa iya, pero adlaw-adlaw, kakusmod, kagapamurugso. Istoryahon ko siya, siya pa ang maakig. Hindi manami ang pagtatar niya sa akon. Tanan na lang nga bagay, ginapasibangod sa akon. Patay gutom daw ako, pakabal, pero tita, may obra ako. So daw dapat ko nga himuon. Madamo niya salamat, tawagan na ako kay Mr. C. Mr. C, thank you, Gid, for sharing with us your situation right now sa imo nga asawa. Hindi mahapos, no, kung amo sina ang temperatura, permi, sa sulod sa inyo nga balay. Permi ka ginapabati-batian, ginainsulto ikaw, that hindi mo man maintindihan, no? But actually, ang pag-deal sa imo nga asawa nga nag-insulto sa imo, nag-require sa nagkalain-lain nga approach, nga nag-focus
sa communication kag boundary setting. So importante nga i-address ang ini nga issue sang matawhay, kalmado, kag intindihon ano gid bala ang root cause sini, ano gid ang ginhalinan para nga makaintindihan ay kamo. So may mga pwede ka gid nga mahimo nga mga tikang para sa sini nga sitwasyon. So una, kalma ka lang, kag lantawon mo lang ang sitwasyon, no? Hindi dayon mag-react. Ang pag-react gilayon sa tunga sa mainit nga sitwasyon, magapalala lang sang sitwasyon. So batyagon mo ang imo kaugalingon. Batunon mo nga nasakitan ikaw or nagalain ang imo pamatsyag sa mga insulto nga iya nga ginahaboy sa imo. So hindi mo pagpunggan ang imo nga balatyagon. But nagapamatsyag ka lang. So i-try mo man no nga intindihon ano ang mga triggers, ano ang mga underlying issues nga nagaresulta sa sini nga paghaboy niya sa mga insulto against sa imo. Magtingwa ka nga makaistoryahanay ka mo constructively inang para sa kaayuhan sa inyo nga pagtamdanay nga duha. Of course, kinahanglan mo man nga mag-self-examine. Basigid man, minahimo ka nga mga sala nga hindi ka aware or minahambal ka man nga hindi niya nauyunan nga nagkadto sa pag-insulto niya sa imo. Check mo man kag intindihon basi may gina-go through ang imo asawa emotionally o kon physically o kon basi may health condition siya nga wala mo mahibaloi para nga at least makaintindihan ay kamo nga duwa. So sa imo nga pag-approach sa pag-istorya sa iya, pilion mo ang insakto nga oras kag lugar. Pilion mo nga kalma ka mo nga duha, relax kag makaistoryahanay sang masinsinan nga duha lang gid kamo kag maka-exchange no conversation truthfully and openly. Hambalon mo siya no kung anong epekto sa mga insulto niya sa imo but in a way nga wala mo siya ginabasol. So for example, hambalon mo siya nga nagakasakitan ako bala kung maghambal ka nga patay gutom ako, gapakabal ako. Hindi, no, Mr. Sting, nga maghambal ka nga, permi mo ko ginainsulto, ginahambalan sa masakit nga dambalanon. Tapos, be specific kung ano ang nagahatag kasakit sang balatyagon sa imo. So, klarohon mo, ano nga tinaga o kung ang ginahimo niya, ang nagapasakit sang imo nga buot, kag nga Tapos, syempre, ipamatian mo man ang iya nga bahin. So, intindihon mo ang iya nga point of view, kag kung ano ayhan ang nagatulod man sa iya para maghimo o kung maghambal sang masakit nga mga insulto sa imo. Then set ka boundaries. Sambalon mo nga ang mga insulto hindi niya acceptable para sa imo. So pahibalon mo siya, hindi mo luyag tolerahon nga ginahabuyan ikaw insulto or ginahambalan ikaw sa in a very disrespectful manner. So magimo ka man sang consequences. Kung padayuno niya gihapon ang pagpang-insulto sa imo, pwede ka makahimo sang kalmado nga konsekwensya. Like, puntaton mo anay ang inyong pag-istoryahanay o kung mapalayo ka anay, temporaryo. Space nga ginatawag. Kagtinguan mo nga mapatigayon ang positive communication. Iduso mo gid ang kalmado kag may respeto nga komunikasyon sa tunga ninyo. Well, para sa long-term strategies, basi kung magdalom-dalom na gid, no, pwede mo man, no, nga intindihon ang mga bagay-bagay sa punto sang imo asawa kag magpakita sang compassion o kung pag-intindi sa iya man nga mga struggles. So mapamatian mo ang iya nga hambal kag rason nga nga naga-resort siya sa pagpang-insulto sa imo. Kag focus ka mo sa paghimo sang positibo nga relasyon. Effort ka nga makapakita ikaw sang appreciation, affection, kag spend ka quality time sa iya. Basta mo malang ni, no? Ang iya nga ginapaabot, kag iya nga ginapangita halin sa imo. Di ba la? Kung nag-iedad ka mo, familiarity breeds contempt na. Kag nalipatan na naton, medyo maghuluhalap hapulas sa likod sang aton nga spouse. Di ba la? Kag pinaagi, no? Sa pag-atubang sa mga issues ninyo nga may open communication, pag-set sang boundaries, kag pag-seek na gid kusang professional support iniya, no? Kung between the two of you, doon di nagig kamuya ma-settle nga duha, ti kinanlan.
masika mo professional support kung kinahanglanon na gid. Ti pwede ka gid nga maka-work padulong sa more respectful kag fulfilling nga relasyon upod sa imong asawa. So, what can I say? Try. And I wish you luck. Kuntani, pray also, no? Before ka mo nga mag-istoryahanay nga, ito pa, di man na nga. You start with a prayer so that ma-set mo na ang mode. Nga wala kaya, no? Wala kaya nag-istorya sa iya para ba ison mo siya or para mang-away ka sa iya, but you are there to settle kung ano ang inyong mga issues. So, thank you, Gid, Mr. C. Good luck gid sa imo. Maybe, pwede mo kami ma-update, ha? Next time, what happened? Kung may ginhimo ka na gid man ng mga tikang. Salamat gid. 48 minutes after 2 o'clock, magabalik ang kahapon lamang program. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman. May lola ang paring naman kita nga pagabasahon. Dearest Tita Regine. Inday Regine, good afternoon lang gid sa inyo dira tanan. May nalipatan ako nga isugid sa imo. Ngang akon gid nabudlayan sang college ako, amo ang pagpangayo sang pamasahe o plete sa adlaw-adlaw. Bala mo tita, wala niya ginatingob hatag sa akon. Ining akon nga magulang. Siya ning nagapa-allowance, nagapa-eskwela sa akon sadto. So kada adlaw, pangayo ako sang inog pamasahe. Kagatagan niya ako 20 centavos, kay 10 centavos pakadto sa school, kag 10 centavos pauli sa balay. Kung kaisa, 50 centimos ang hatag niya sa akon. Ti sunod nga adlaw, hindi na ako mangayo. Kag sa ikatatlo nga adlaw, 10 centimos ang nabilin. Ti amo naman ang pagpangayo ko. Tita, adlaw-adlaw sadto, nagailig ang luha ko. Kay ginahatagan ko gid sang tiyempo ang pagpangayo para hindi ako malate sa first period nga 7 o'clock. There are times nga kung nagaluha ang akon mga mata, masiling ang magulang ko, and I would quote, "Insa nagibi ka? Ano, tatay mo ako?" Tititay, ipos lang ko. Why sabat-sabat? Pahiran ko lang ang akon mata kag maglakat. Pero tita, kung mainantuson ka, sa ulihi may himaya man o kalipay nga imo maaguman. Ang mahal nga Diyos ara sa liyo mo kung mainantuson ka. So best regards and love to all of you. Palangga ko kamutanan. God bless, Lola Amparing. Kag may poem si Lola Amparing, basahon ta, matiisin, mapagkumbaba. Kung aking maalaala ang naranasan na pagtitiis, mahirap burahin sa aking puso't damdamin. Luha dumadaloy na di mapigilan, hanggang sa ngayon nasa isip ko pa rin. Sa ugaling mapagkumbaba, di mawawala sa bulong-bulungan, lahat ay parang bunga ng inggitan dahil sa labis na pagpakumbaba. Iwasan ang pagyayabang, ugaliin ang laging mapagpakumbaba. Ang awa at grasya madaling makamtan. Huwag manalig sa mga bulong-bulungan. Kung palaging matiisin at palagi sa utak natin,
Balang araw, makakamit ang ganti ng Diyos sa atin. Ang kasiyahan biglang darating. Ang bigay ng Diyos ay parang tubig na dumadaloy sa tuburan. Ang buhay ay hahaba sa mundong ito. Kung sakali dumating ang kaunlaran, huwag kang magmayabang. Palaging itanim sa utak ang pagpakumbaba upang magkaroon ng kasiyahan at kaunlaran habang buhay. Kaya payo ko sa lahat ng mga nakikinig, huwag maging mapagmataas o magkaroon ng ugaling pagyayabang. Ang ating mahal na Poong may kapal, nandyan kahit saan. Ang kalusugan na ganti ng Diyos upang hahaba ang ating buhay sa mundong ito. Sana may aral kayong nakuha sa sariling sikap ko na tula. I love you so much, Tita Regine and family. Kagaya ko mga listeners, mahal na mahal ko kayong lahat ng mga letter senders din. May God bless us all. Lola Amparing. Sugpunta ni, no, ang isa pagidiri kasulat ni Lola Amparing. We still have a little time. This is about sa isa niya kuno ka-admirer. Ngati siguro mga 2 years. Halin first year college, hasta nga mag second year college ako sa Tita Regine. Nagapangaluyag, ti abi mo tita. Sa tanan siguro, siya ang pinaka-handsome. Very neat. Magalang. Pero may iba-iba ang panapton kung magpamasyar sa balay. Kada nga magpauli ako halin sa school. Natingala lang ako nga rain or shine sadto, wala untat ang pagpamasyar sa balay. Pero wala man nagahambal nga naluyag sa akon. Okay. So naga-admire lang gali, no? Love at first sight o pag-ibig lang sa tingin o nahuya o nahadlok paghambal nga naluyag sa akon. Siyempre tita, action speaks louder than words, di ba? Kung sa bagay tita, nadumduman ko man nga may kaunting pagtingin man ako sa kanya. Aba, biro mo tita, sang pagsunog sa Iloilo City sadto, siya gid ang nagabalik-balik sa amon nga tent, nagput up sang mga kinahanglano namon. May dala siya sa amon hiligdaan, ulunan, habol, kag kung ano-ano pa nga mga kinahanglano namon sadto. Tita, sang graduation day, may ginhatag siya sa akon nga bouquet of roses. Siya lang gani ay nakadumdum maghatag sa graduation gift nga nagayuhom-yuhom pa. Ngayon pasalamatan ko kag nakita ko ang iya matamis nga pagyuhom-yuhom. Tita Regine, sang ulihi, bakasyon pa, permi siya nagpamasyar sa balay. Bala mo tita, dako ang duyag sang nanay niya sa akon. Ang mother gali iya. So ginambal si nanay nga ako gid kuno ang gusto niya nga ipaasawa sa iyang anak. Duha lang ni sila nga mag-utod nga lalaki. Why na sila tatay? Kag ang iyang magulang, principal sa elementary school sa Maasin. Kag nakapangasawa sang isa man ka teacher. Tita, sang pagbukas ng klase, June 1951, nagmaestra ako sa Sara sadto. Halin sadto, why na kami nagkilitanay? Wala man sang communication sa isa kag isa. Sang ulihi, nabalitaan ko nga nagpa Baguio City. Siguro no, basi nakatrabaho dito, kag wala na gid ako balita sa iya. Basi tita nakakita sang palangasawon o basi may asawa na. Tiyan mo na gani tita, ang swerte sang tawo hindi mo mapaktan. Siguro sadto pa lang kung decided siya kag maisog magpangaluyag, basi nabaton ko man. Kay nanay niya, kag si nanay, may kagustuhan man. Tita ko na akon madumduman ang kaayon niya sa akon, kag wala untat ang pagbalik-balik sa balay. Basi, nagluyagay kami nga duha. Mugani nga pagbuot, gid siguro sa aton mahal nga Diyos. Dako man ang luyag niya, way man nagapabutsyag sang iya balatyagon. Siguro nagahulat nga ako pa ang maghambal sa iya. Bala mo tita, tama, kahuluyaon. Pag-ibig lang sa tingin,
Sa mo na gani tita, no? Kung sobra ka man kahipos, kag mahuluyaon ay masapuan ka lang, kag maunahan ka sang karibal mo. Kung maghulat ka lang sang swerte, mawadaan ka gid, kay maunahan ka sang wala nagahuya-huya. So muna tita, pag-ibig lang sa tingin, hindi sa gawa. Ang pagsisisi, palaging nasa huli. Maraming nga salamat sa imong share diri sa amon, mga something, no? Nga makayuhom-yuhom kita. Ti kuntani, no? Di ba siga hulat-hulat man to siya ilola ang paring, gets mo na, intindihan mo na, nga tiyan mo na to. Galing lain man syempre, no? Nagapanigurado ka, basi kon budlay man, maghaom-haom ka, nga abi mo, naluyag sa imo, gapangaluyag sa imo, gali wala man. Gusto man, no? Kahit wala man sa may ginbungat, ay nako. Sa inyong mga istorya dira, nga makapayuhuman sa amon diri, or maybe makapatulo sa amon luha, makatandog sa amon balatyagon, pwede nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo tapos ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let me just call the attention sa aton nga inog-interviewhon nga winner naton this Saturday. Last week siya nga winner si Ria sa 1st District. Ria, paabuton ko ikaw diri sa Saturday. I hope ka pamati ka gidira, ha? Dala ka sang imo nga pa-Xerox nga ID, 2 copies. Sa Sabado nga ini, kadto ka diri sa istasyon sa Bombo, bag-o mag-alas 2 sang hapon. Liyog lang ko da, no? Basi kilala mo si Ria, or kilala ninyo si Ria, or kabay nga si Ria mismo, nagapamati sa saninga hapon. Ria, ha? See you this coming Saturday before 2 p.m. with matching pa-Xerox nga ID mo, Ma-interview ako sa imo diri sa Bombo Radio. Diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City, sa Sky City Tower. Mga kabombo, magasunod na ang inyong ginahulat-hulat man nga mga paborito ninyo nga mga dramas kada hapon. Tuyang Ermitanya pagkatapos ng kahapon lamang program, pagasundan sang Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.